Hmasa bik ah religious and political voi in tuzan caan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan ah hin US le Israel le Iran buainak kong he pehpar in tuzan caan ah hika hin biaruahnak kan van nei ṭhan hna lai i cucucu biaruahnak cu atu lio ah vawlei cungah thil a cang cuahmahmi a si ruangah mah hi kong he pehpar in kan mipi nih vawlei cungah zeidah a cang timi theih cionak ding caah khan tuzan caan ah hin hika hin kan special a simi Australia lei in Bi Chan Khar a si ah cun hika hin US in Zasang Cinzah a si ah anmah pahnih he tuzan ah hin biaruahnak kan van nei hna lai. I tuzan kan biaruahnak hi US kong a si ko natein kan miphun caah politic lei zohnak zong ah siseh, kan ram thil a cang cuahmahmi ca zong ah siseh, zeizong vialte kha vei pehtlai in khan thil hngalh deuhnak ah tiin khan atu bantukin online in biaruahnak, knowledge i cheuhnak kan van tuah lengmangmi kha a si. I hi kong he pehpar in mipi siaherhnak he ka hen caan an kan rak pe lengmangtu hi ka hen sia chan a si ah, ka hen sia sang a si ah an cungah kai lawm timi kha van langhter ka van duh. I tuzan kan i ruahmi hi khi flyer ah khan ka rak tar cang i flyer ah ka rak tar cang bantukin tuzan kan i ceih dingmi cu political view system ning tein kan ti lai maw? Kha ning tein khan nihin ni caan ah US le Israel le Iran an buainak hi zeidah starting point a si, zeidah an crisis first step a si, zei ruang dah ai thawk timi kong kha kan zoh hna lai. Cu khawh cun geopolitic ning zong in khan kan zoh hna lai i cun hi thil nih zeitindah global impact a tuah khawh ti bantuk tete zong kha kan zoh hna lai. I a phunphun in atu bantuk in US nih Iran a luhhnawh tikah entry point lei in a luhhnawh i exit point lei teh US nih timhlamhnak a nei maw ti bantuk kha bantuk dirhmun pawl vialte kha tuzan caan ah hin political analysis kha hi kan speaker pahnih he hin tuahnak kan van nei hna lai. I ṭhathnemnak tampi an kan cheuh khawh lai tiah zumhnak zong ka nei i an bia a hram a thawk in a dongh tiang van ngai cio ding khan kan van sawm hna i bia ngaitu zong nih khan thazaang peknak ah biachimtu a si ah ka hin religious and faith zong a si ah thazaang peknak ah share te zong kha rak kan bawm cio ding khan a hram a thawk ah mah cucu sawmnak van tuah ta ka van duh i se a hram a thawk ah hin hika hin Pu Za Sang tu hi sawmnak ka van tuah hmasat ko lai i Pu Za Sang kha kan van hal hmasat lai i na meih na meih kha van i on tuah law na meih kha van i on tuah law si hi tuzan i kan i ruah dingmi hi zei kan ti lai, crisis target kan i ruah lai, military strategy kan i ruah lai, global impact kan i ruah lai, a plinnak ah diplomacy le peace talk a um kal ning dan kan i ruah lai. Cu khawh cun future crisis and risk timi hmailei kong mah kha tuzan ah hin van cover dih khawh kha kan i van zuam hna lai i thil can ning dan kha hika speaker pahnih lawng nan si ko caah khan kha question pakhat kha nan pahnih in khan a ṭha rem ti ning tein khan chim khawh vei kan i zuam hna lai. Mah hi hi cu community maw Khrihfabu maw meeting tuah bantuk a si lo le vei i hnamhnawh tuk zong kha a hau lem lo. Zalong tein kan thinlung ummi paoh kha chimrel khawh kan i zuam ko hna lai timi zong kha ka van tenh duh ta. I a pakhatnak ah ka question kha crisis and target ti a si le Pu Za Sang sinah van hal hmasat kan duhmi cu hi buainak ah US, Israel le Iran nih an i tinh bikmi zeidah a si timi kha hi kahdohnak ah an i tinhmi, US nih ai tinhmi, Israel nih ai tinhmi zeidah a si? An i tinhmi Israel le US an i tinhmi zong hi an goal he ai khat maw khat lo dah timi tiang kha le buainak hrial khawhmi buainak i kahdohnak a si maw timi te kha a pakhatnak biahalnak van siseh law. Hello. Siseh, kai lawm. Tuzan ah hi bantukin biaruahnak hna na van kan nei ṭhan ti caah hin na cungah kai lawm timi te zong kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cun tuzan ah ka ruahnak ka opinion ka chimmi hi keimah pumpak zalong politics ka si. an political lei a thiammi nih an chimmi ka ngeih ngeih hna tikah le nifatin in news a cangmi ka ngeih hna tikah hihi a si bik ko lai ti i keimah i ka hmuh ve mi ka cohlan khawh ve mi te kha tawi khawh chungin kha ka van focus lengmang lai ti te kha hmaithi te kha van tenh tak duh. Le tutan ah hin biahalnak pakhat ah van langhter hmasa ka duhmi cu Israel nih zeidah ai timh timi te kha a point te lawng ka van langhter hmasa lai i Israel Benjamin Netanyahu nih camping a tuahmi hi kum 20 chung Iran hlohnak ding caah camping a tuahmi hi anih cu regime change kha si ko. Iran cozah hi tlu hrimhrim seh, a daimi ram Qatar bantuk, UAE bantuk pawl khan siselaw Israel cozah ca hin khi threat khi ṭihnung an si lo nak ding a si lomi ram si hna seh ti khi a duh peng. Khakha an nih nih an target sem kha an camping si zungzal mu. Mah caah khan a liam cia 2005 lio hrawnghrang 2010 hrawnghrang ah khan Iran nih hin nuclear hi a lim dengmang cang ti pengmi kha. Iran nih nuclear kha a kha lio ahcun a lim nak ding hmanh a nai lo. A ot ai ot ka hrawnghrang lawng a si ah khan a lim dengmang cang ti khan nang ai rak tuah cangmi kha si. Cu a ruang cu US nih hin tu hna seh, hloh hna selaw thlen seh ti khi Israel i an nai ngai zi an point taktak cu si makha. Ahcun a factual ngai ko ti ti khan ka hmuh. Cucu Israel lei dirhmun. Tutan ah hin US nih Iran a kah tikah hin US nih Iran kah kha tuan te khan an duh pengmi a regime hi change khawh si change an rak duh pengmi khi all option is available on the table an ti pengmi kha si ko. A zeiti lei poah in kan tuk khawh herh cang cu kan tuk lai ti peng kha an chim pengmi a si ko nain zei ruangah dah Iran hi tuan te an tuk bal lo tu bantuk in ti siat cun vawleicung i an ram US sipuazi vialte siseh US ralkap an thi an an thi an lonak ding vialte tuak ah khan hi ral hi cu a fawi lai lo ti an ruah ruangah khan regime change kha nihin ni tiangah atu Trump hlan tiangah hin an rak tuah lonak kha si ti kha kei ka cuanh ning si maw. Asinain atu tan ah hin zei ruangah dah Trump nih a kah ti si ahcun hmuh ning tampi ai dang cio lai nain an chim ciomi ah Trump nih hin Venezuela bantukin Maduro a va tlaih i an cozah a duhning poah a tuah khawhmi bantuk khin van ralkap in ka kah hna si ahcun an cozah hi a tlu lai i Iran hi a surrender lai i an cozah hi a tlu ko lai ti khi na beiseinak nganpi a nei ruangah hin fawi tuk in a ruah caah hi a va tuk a va nammi a si ko ti kha kei nih cun ka cuanh ning si ve mu. Asinain fawi tuk in a nam. Nikhat a nam, ni hnih nam, ni thum a nam, atu cu thlakhat a rau cang tikah hi ral hi a fawi lai lo timi kha a van i fiang cang. Tikah cun negotiation in peace talk in a van nam ṭhan. Asinain atu dirhmun ahcun straightforward in van chim ko cun Trump hi ai chuah sual in tikin cun ka hmuh le mu. A ruang ai chuah sual ka ti duhnak cu a lut cang. Fawi tein chuah awk ṭha ti lo. Ai tar tahak cang tu hi. Chuak sual selaw Middle East ram politic vialte kha US nih an ningpi khin a sung ding bantuk a cang. Iran an nuclear ka hrawh dih, a ralkap seizung vialte ka hrawh dih, kha vial kha za ko ka chuak ti selaw future politic caah US i Middle East chung i an politic vialte kha a sung lai. Cun Iran kha a tluk hlei lo tikah an cozah kha atu nihin ni an van post ning hna le bang ah khan cun target thong hra bak an kah cu mu. An van post mi ah khan hika hin an ralkap an um lai, hika hin an thilri an chiah lai, sehzung um lai, Iran ralkap hika hin an um ko lai, station si lai timi an zumhmi vialte target thong hra bak an thuat nain Iran nih missile kha an thlah peng ṭhiamṭhiam ko. Tikah atu lio dirhmun cun ai tang tahak ka tinak cu chuak le a ngah lo a sung ding dirhmun ah a tla. Ground troop in luh hnaw lawlaw ah le US ralkap tampi an nunnak a liam ding kha si. Ma khan ai tang tahak lio si ti kha ka van cuan ding si. Mah ca cun tutan hi ral ah hin cun Trump hi ai chuah khi a tongh lo dingmi diplomat in Obama nih deal a rak tuah khawh komi diplomat in ṭha tein negotiate tuah khawh ko dingmi ral kha Trump in a nammi ah hin cun ai chuah sual ti te kha tiang kha ka van chim khawhmi si rih so. Then ka conclusion cun question a conclusion cu Iran nih cun regime change kha ai timh peng. Nihin ni tiang regime change kha a push peng ko lai. Sorry, Israel nih cun Iran regime change kha a push peng ko lai. US nih negotiate an tuah sual lai ti kha a ṭih tuk. US ground troop kha lut hna seh ti kha tu hi Benjamin Netanyahu i a camping cu si maw? Sinain US tu nih cun ground troop i luh i US ralkap tampi nunnak dih kha a phu an ruat lo. Cun atu hi an i tang tahak ka van tinak kha si. Siseh, sile hi biahalnak he pehpar in ka hen Bichan Khar nangmah zong zeitindah na hmuh ve ning chim ding in kan van sawm. Sabik kai lawm tuk. Atu lio i a linsa tukmi Iran le Israel US ral kongkau ah kei zong biachimnak caanṭha ka hmu ve i sabik na cungah kai lawm. A kan ngaitu vialte nan cung zong kai lawm. Le kannih Laimi Donald Trump kan uar tuk le zei hla zapi nih an duh ti cu ka theih ve ko. Donald Trump a ṭhatnak a si lo ning tiang zong in bi te hei si i cherry pick tuah khuaitizu thlum i bantuk van in pek hna i lunglawm thanuam te zapi van umter khi ka theih ve ko. Asinain mah kha ka ti sual ahcun biatak timi kha zakhat zakhat ah biatak kha hmun i khen khawh a si lo nain biatak timi hi hmuh kan i zuam pengmi si caah khan cucu minung kan si chan si. Cucaah kha Trump ṭanh leinak lawngte ka chim ahcun biatak kan nganhpiak hna lai i a si lomi lih tu kan chimh hna lai caah khan hmuhning kha Iran nih zeitindah a hmuh ve? Cucun midang nih teh analysis pawl nih thil a kherhhlaitu, a laifang i a dirmi pawl nih zeitindah an hmuh ve ti bantuk view deuh tein le keimah nih teh zeitindah ka hmuh ve timi pawl kha ka van i tim deuh lai i hi hna pawl biachim hi Iran pe an ṭanh ni ti lem lo khan kan duh taktakmi cu zei thla kan theih lomi um. Laimi dirhmun teh zeithla Trump kong ah Iran kong kan theih lomi um. Mah kha bantuk deuh tete kha van pur dap le khi van dap deuh in chim khawh kai zuam la le le aa sang i chimmi kha ṭha tuk. I kei hi biahalnak kha Iran tuanbia hnulei background van telh chih te khan leh khawh kai zuam ve la le Iran hnulei tuanbia te tlawm tein ka chim lai. Cun US le Israel nih zeihlan i tinhmi si. Cun mah hi ral Iran an tuknak hi an hrial khawhmi si maw asiloah hrial khawh lomi hrimhrim dah a si. Kha lei deuh te khan hi Trump le Israel Prime Minister Netanyahu nih mah hi an tukmi hi legal si maw? Kha pawl te hoih zong khan ka van chim chih la le sau deuh ka lak sual cun van ka theithiam u law. Iran khi 1953 in British M16 le American CIA nih khin a hnulei te ah an rak forh hna cu. An rak forh, an rak forh, an rak tuk, an rak tuk hna ee. Iran zapi nih democratic bak i an thim vemi an Prime Minister Mossadegh timi kha CIA le British M16 hmang khan Iran zapi minung leikap ummi kha an tawn sawh hna i mah cu Prime Minister Mossadegh timi pa cu an rak thlongh cu. Phundang i chim ahcun uknak an rak lak cu. Kha hnu khan 1953, 1979 tiang kha Palava timi British le American nih an uarmi pa kha Iran uknak an rak ṭuanter cu. An rak ṭuantermi pa hi i thlen a um ti lo. Amah nih a ṭuan peng. A tirah cun a ṭha. British cozah le American cozah nih an rak support mi, an rak dirkamhmi si caah khan Nitlaklei ram pawl he cun ai rem tuk. Israel zong he daw tuk ti si kha lio khan. Asinain khapa kha Min Aung Hlaing bantuk dengdeng bantuk khan ralkap uknak a chia chin lengmang tikah Iran mipi nih an celh ti lo, Iran zapi nih rammi nih an celh ti lo caah khan 1979 Islamic Revolution timi dothlennak kha a rak chuak. A rak chuak ee. Naite i kan hnute an thahmi pa Ali Khamenei kha ramdang ah an rak ṭhawlmi kha hang kir ṭhan i mah pa nih khan a van uk hna i Islamic Republic timi Muslim law khan an uknak kha si. Mah kha 1980 in nihin tiang an kal ning kha si. Le 1990 in thongkhat sorry thong kum 2003 tiang kha Iran nih hin atu nuclear hriamnam hi vei ser a van i thawk ti si. 2003 hrawng khan biatak tein mah khakha nuclear sernak hma a van la ti si. Cu hlan ah cun rak ser ko nain electric dat lei hna khan si ti si cu khi zapi hman ding mi ca khan si i hriamnam lei ka ti ser ai thawk cu atu ka van chimmi kua kua in 2003 hrawnghrang khan ai thawk ti si. I Iran an supreme leader Ali Khamenei timi pa nih khan a chim ee. Ti Iran khi president an nei rih cu president khi cu khi US president bantuk si loin atu hi ka van chim i Ali tu kha supreme leader a si, a lu bik si. I president kha cu a dang tein um ve sinain president nih khan a ukmi si lo. Kha supreme leader kha Iran president pa nih khan 2005 lio ah supreme leader nih a chimmi a si tiah bia a rak chimmi a um. Cucu anmah Iran holh an si. A phunphun in translation English an tuah i a si deuh lo e timi khi an timi a um nain mah hi a si ko ti deuh i BBC News i a chim ning ahcun cu Iran president a chimmi cu Israel hi hi vawlei hin hlohput la Israel ram hlohput la timi kha Iran president nih a rak chim chinmi bia cu si. Khakha a biapi ngai ve. Theih a herh ngai ve mah khakha. Le biatak tein Israel hin ral kan cang cu mu. Atu i thongkhat le 80 te biatak te Islamic uknak i Muslim uknak um cun Israel hin ral peng ve an ral peng ve. A mak tukmi cu zeitik hmanh ah peace talk timi an tuah ka thei bal fawn lo. Mah Israel le Iran khi kha kan i hua tuk khi i daw usih an ti khi pakhat hmanh a mak tuk ka ti mah kha kha. Va check ve te hmanh u. A um la lo tam tuk kha. Le Obama chan hang chuak le 2015 lio khan nuclear deal a sosa tuk cang caah nuclear deal rak tuahmi hna cu Obama lawng si lo, Russia nih tel, China nih tel, Europe ram pawl nih tel, UN Security Council zong nih a ṭha tuk an rak ti i mah nuclear deal pi kha NCPOA timi si i Joint Comprehensive Plans of Action ti si le mah khakha biatak tein Iran nih a rak pom ve, min a thut ve cu mu. I Iran i nuclear a sermi kha uranium hmang in hehchet tiah sermi kha a hnuarter ngai ti si mah hi nuclear deal nih hin khulnuar tein mak cu mah hlei lo sin khul a nuarter. Cun UN biatak tein mah hi nuclear deal ah khan ai tel. Cun Iran nih USA nih Iran tangka pawl freezing a tuahmi pawl kha Iran tangka lila kha US cozah nih a tlaih kan ti ko lai fawinak cun mah khakha sam tein pek ṭhan ning khakha Obama nih a pek hna bawmhnak an timi pawl zong kha kan theih ning kha rak si thlu lomi tete si mah khakha Iran tangka lila kha US cozah bank nih a rak tlaihmi tu kha release a tuah piak ṭhanmi hna si ti pawl tete kha si. Le hi atu ha van biapi ngai cang. 2018 ah Donald Trump nih mah kha nuclear deal pi kha kha nuclear deal pi kha hnatlaknak khan a chuah tak hna cu. Obama chan lio rak sermi nuclear deal nih khan Iran nih nuclear sermi a khul a nuarter. US te pawl cun Europe ram pawl i Iran cung i chawlehthalnak an phihkharmi zong kha duhsah tein an on piak ve cu mu. A umtuning cu nuclear na ser ve lai lo, chawlehthalnak kan in phihkharmi hmualsam tein kan on piak lai timi kha step by step tein kal ve cu. A hnuarter ko Iran nih a sermi kha. Nain Donald Trump nih a pehzulh duh ti lo. Ah mah hi bang hi ti si a chuak te thong hnih thong hnih 18 ah khan a chuah tak te hna. A chuah tak te hna la zeitin a thawh Iran kha a fak bik min vawleicung chawlehthalnak phihkharnak tuah cang. Iran nih caan ṭha ai lak ve cang le ke rang taktak khan nuclear sernak kha a kalpi cang ti si. Chim duhmi cu minung kan hmuh ning hi Donald Trump nih a chuahtak le kan ti le a ṭhan kan hmuh lai natein Iran ca rang taktak in nuclear sernak ah an hman cang cu. Nikum 2025 May thla khan UN i IAEA nih khin Iran nih hin uranium timi nuclear hriamnam ca hin 60% hrawnghrang a ser cang tiah nikum i May ah khan UN i IAEA nih khan ti cu aw. Khakhan June thla nikum i June thla 21 22 i Donald Trump i bomb a thlaknak kha Israel sorry Iran nih nuclear a sernak hmun thum Fordow, Natanz, Isfahan timi a thlak kha nikum kha si cu Donald Trump nih zeiti Iran nuclear sernak hmun thum ka hrawh dih cikcek cikcek a ti cu. Ka hrawh dih cikcek. Asinain US cozah lila nih zei bantuk intelligence an neihmi maw kha kong intelligence an neihmi kha a lik sualmi a zut sualmi um. Cu ahcun zeitin hla ti ti cun si hi Iran nih a sernak nuclear sernak hmun hi a lenglei cun rawk ko nain a chunglei nuclear sernak thilri pawl kha aa rawk lo timi kha an cozah lila intelligence a zutmi um cu. Cun UN i AIE zong nih khan si a hman ko Iran nuclear hmun hi fakpi cun ai rawk natein a chung zong a rawk dih cikcek hi cu biaperh bia si ko ee tiah UN zong nih khan a timi kha si cu. Khan a vang kal le tukum February ni ruk le nai ni 26 ah khan Trump nih khan Iran he nuclear kongkau ah bia kan i ruah rih ko la. An ti an biaruahnak an kan kalpi kan ti ko la cu fawinak in Oman Oman ram Oman ram nih khan palai an ṭuan piak hna i lamkal an tuah piak hna i kha zeitin thla Iran nuclear deal kong ah hin i remnak hnatlaknak zeitin kan ser khawh lai timi bia an i ruah. Iran, US, Israel, Israel ai tel lo, US lawng si. Si Donald Trump nih February ni 20 Chin miphun ni kan ti la cu khan ni hra caan kan pek hna la. Iran ka ti hna cu bia i khiak u ka duh ning thil nan ti lo si si ahcun ti ka si cang ni hra February ni 20 cun tuak ko law Donald Trump i February ni 28 ah kha tling lo cu ni hra tling lo. Donald Trump le Israel ka ti la US le Israel ti ning aw US le Israel nih ni 28 February ni 28 ti Iran an kah hlan deuh te khan Oman palai a ṭuan piak hna an foreign minister pa nih a chimhmi hna cu Iran nih hin a thinlung a ṭhumh ko. A hna tla. Mah hi nuclear sernak uranium hi ka pehzulh la lo ka ngol ko la. Cun uranium nuclear sernak uranium thilri pawl zong hi kai chiah la lo, kai khon la lo a ti ko ti kha a chimh ta hna cu. US le Israel ka chimh ko hna. Bia um ko. Kha bu bak an kahmi si. Kha bu bak khan tlengtlang tiah US Israel nih van ralkap he cun tilawng ralkap tiang heh chet ti an van kahnak kha si. Le zei hla an i tinhmi si ti zong cu fiang chimmi kha um lo. Le a ding fel cem ko la ti ka ruahmi cu amah Donald Trump nih khati ti van an van kah Iran an van kah tlawmpal te ah amah i ai ngeihmi social media Truth Social i bia chimmi te ah khan video a tarmi minute 8 hrawng a si kha a tarmi te ah khan hi kan i tinhmi si ti kha cu fiang cun a chim lo natein a chimmi chung khan mah hihi USA nih Iran a tuknak hiti a tuknak ai tinhmi cu a si bik ko ti kha an hmuh ning te kha ka van chim lai i a tam pah lai nain a biapi deuhdeuh tu kha ka van char ko hna la. Iran nih Iran nuclear vialte hmunhma vialte ka rawk viar cang timi kha Donald Trump zong kha a van i khukkak cang caah mah le mah kha ai nawnnok cu mu. Sinain bia chim tikah ai ralring ngaimi cu ka hrawh viar cang tiah thonghnih 20 lang ah a rak ti tikah khan zeititen thlabia van hman tiah cun Iran nih missile kahnak cucun missile sernak mu. Missile cu kan theih ko la dah. English in Lai holh in zeiti van ti awk van leh awk zong a ṭha deuh lo i missile ka ti ve ko lai i. Mah hi mi vialte a hriamnam siseh, a sernak siseh, ka hrawh dih lai. Cucun Iran tilawng ralkap he khi an ci kan hmih dih hna la ti si. Zeicahtiah Strait of Hormuz timi kan van chim te le hnu zongah mah hi hrawnghrang an phihkharnak an tuah tawn i hna an hnok tuk ti deuh kha Donald Trump nih a hmuh ning si. Cucaah Iran i tilawng ralkap vialte ka hrawh dih hna la cucun Iran nih i hnuzul hriamtlam ah ai neihmi hna mu Iran mi ṭhi le lang kan ti ko la cu Hezbollah te hna, Hamas te hna, cun Houthi ti te hna pawl. Cun Syria le Iraq ram zongah khin hriamtlai anmah Muslim hriamtlai Iran nih a hruaimi hna an um ve cu. Mah khi pawl vialte zong khi ṭih an nunnak khi ka nemter la. Hi hna pawl hi ṭih an nunnak ṭih nung ti lo dingin tuah khawh kai zuam hna la ti kha a chimmi kha ai tel raltuknak ah. An hnu van ra ṭhan te lai. Cucun Iran nih hin zeitik hmanh ah nuclear hriamnam a nei la lo. US nih kan neihter la lo ti kha Donald Trump nih a chimmi video chung i ai telmi cu si le mah hihi Donald Trump American nih Iran hiti a tuknak i ai tinhmi a si bik ko ti kha ruahmi si. Nain cu i a biachimmi te ahcun a langhter chihmi te ah zeitin ti ti ahcun Iran nan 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 cozah uknak he nanmah tein hriamnam van lak ulaw tei u ti kha si ko. Khakha regime change an timi cu si. La nain fiar deuh te chim ko cun official te ngaingai in mah khakha Iran an va tuknak i an i tinhmi cu a si ti khawh cu si ve lo. Nan ai tel. Iran a ṭhawnnak, Iran nuclear ai neihnak vialte hrawh, missile ai neihmi vialte hrawh, missile sernak industry zong hrawh dih. Cucun tilawng ralkap an zong hrawh dih i kha hnu i an van buai te lai i Iran zapi an tho te lai i an cozah an thlak te lai le kanmah duh ning kai te lai ti khi cu an thinlung ah um ko. Israel Prime Minister zong nih a chim lengmang ko mah khakha. Atu ah Israel le US nih Iran an tuknak kongkau ah bia i ruahnak le a thli in mu inn ka khar bak i bia i ruahnak in hung chuakmi si ko cu. Israel Prime Minister pa nih he chet le Donald Trump a forh ko cu, a lem cu. Israel nih intelligence ṭha ṭha kan lak. Oh, ka hei puah nak ah tawng usih, atu lio hi Iran an buai tuk hi. An ram chung he set duh lonak, cozah an duh lonak a lang, an langhter, an buai tuk, caan ṭha si tiah i lak in an luh hnawh ti kha mi tampi nih an hmuh ve mi si. Le cucaah Iran cozah zong kan thlen khawh ko la. Vukvek tiah zarhkhat maw zarhhnih maw kan van tongh lai e. Iran zapi an tho lai e, an cozah an thlak te ko la timi hi an thinlung ah a um ko timi kha zeimawzat cu phihlik kheng tlang vel cun hmuh khawh a si ko ti kha evidence ko. Le ni 28 ni 28 February bak khan an van kah cu mu van ralkap in he chet tiah tilawng zong in suimilam 24 chungah bom an thlakmi pawl an kahmi pawl kha 1400 dengmang a si ti si cu. Kan Iran an pa an supreme leader zong kha an van thah kha mu. Le mah hi ral hi Trump le Israel nih an hrial khawhmi si maw asiloah an i thimmi dah a si ti kha phundang i chim ahcun legal ral a si maw? Legal tein phung nih a chim ning tein hi ral hi an tu an tu maw? Khakha ka van chim ṭhan dingmi si. Iran nih Israel le USA an ka tukmi hi illegal si. International law an buar, UN charter an buar ti kha Iran dirhmun si. US le Israel nih zeitin an ti ve? A thinlung cu khi 2005 lio i Iran hruaitu pa nih Supreme Leader nih Iran he vawlei in kan hloh put la timi bantuk te hna pawl ṭih a nung caah atu cu nuclear ai neih cang i nuclear zong cu ai neih taktak ti kha evidence um lo cu puhnak lawng te si mah kha. Ai neih bak ko ti kha um lem lo. Cucun missile kha Iran in khi USA a van ṭhuat la le van kan khen la timi pawl zong kha Donald Trump hna nih a chim len kha mah kha zong kha zeihmanh evidence um lomi lawngte kan si a dirhmun ahcun. Cu bu cun US nih siseh Israel nih siseh defense in kan tuah. Preemptive defense ti si. An fiang hnga tak mah kha an pahnih in Donald Trump nih defense imminent khi ṭih a nung tuk cangmi van ton colh dingmi Iran nih van kah colh dingmi dirhmun a si caah kan tuk ti khi si cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam i Israel Prime Minister nih preemptive defense a ti cu. A si maw mah cucu. Cucu international law chung i ummi defense si. I USA an palai UN an palai nih khan zeitin a ti ve. UN Charter Article 51 i UN nih Israel nih defense kan i neihmi kha kan hmanmi si ti. Cu zong cu a si lo. Si lo mah zong kha lih si. UN Charter 51 nih a chimmi cu atu bantuk preemptive si lo. Tahchunhnak ah Russia hna nih pengpang Ukraine a tuk i Ukraine nih a leh mah khakha UN Charter Article 51 i a chim duhmi cu si. Cucaah USA palai i UN nih a chimmi zong kha si lo. Cun Israel Prime Minister nih preemptive defense a timi zong kha a si naisai lo. Hi preemptive defense hi Caroline case timi international law mu taza i cawinak US le Iran sorry US le US le Canada le British taza an rak i cawinak si hlan lio case si. Mah cuka chung ta cu si preemptive defense timi hi zei bantuk ah hlan hman tiah cun tahchunhnak ah a fian cemnak ca ding ahcun hrial khawh a si ti lo. Tahchunhnak van lak la Russia nih khin USA van fuh seh la te rili in hong choi seh. Khi USA kam rili hrawnghrang khin Russia hna khat dih cang hna seh. Hmunhma la dih cang hna seh. Vanlawng hna van zuang thul cang seh. Mah kha khan USA nih oh hrial khawh si ti lo kan man cheih hmasa si ti USA nih rak kah khawh hmasa hna. A umtuning cu kha kha si. Atu Iran kongkau kha bantuk pakhat hmanh um lo cu. I velo nuclear aa neihmi ai neihmi in a van kan phomh zau la timi zong cu a fiang lomi lawngte si cu. Ser hmanh ser thlu lo cu. Thong hi nga lio kan rak hrawh viar e an timi te hna rak si cu aw. Cucan ka hei chim duhmi cu hihi rial hrial khawh lomi ral a si hrimhrim lo. Preemptive defense zong an caah hin a awngmi si lo. Anmah nih an uar ning, an duh ning in caan ṭha na lak i an kahmi tu si. UN Charter Article pahnihnak zawn te khin ram khat le ram khat he mah duh paoh in i tuk ding si lo. Mah duh paoh in ral hriamnam hmang in i tuk ding si lo. Kan i tu la lo. Biakamnak an nei cu UN nih minthut, Israel nih minthut, Iran nih minthut, UN chungtel vialte min an thutmi si, an biakam si. Mah kha international law ah a biapi tukmi UN a hrengtu zong si, Iran a hrengtu zong, Israel a hrengtu zong, ahopoh a hrengtu hna si. Mah kha phung kha khat le khat remdaih khawh deuhnak, an i rem khawh lo hmanh ah ral i tuk lonak ca ding i an tuahmi si cu a ṭhami si cu. Donald Trump nih zul maw zul naisai hlah zeihmanh an rel ṭung lo. Israel Prime Minister zong nih zul naisai lo. Iran an va kah. Iran a sual ve ko cu. Iran a sual tuk ve ko. Sinain kanmah i atu Laimi te pawl Donald Trump te pawl bantuk i Iran a sual tuk ti kan va hmuh ning khi a si lem ve theng lo cu. Anmah hmuh ning te um ve cu. Iran hna nih cun Israel le USA kha misual tuk hmuh ve ko hna cu. Sullam a um ve mah khakha. Cucaah kanmah i kan hmuh ning lawng te khan mi sua zong khi va puh len ding ka si lo. An ṭhatnak zong tampi ve. Asinain Iran cu an ṭha tuk ti cu ka ti ve hlei lo. USA zong an ṭha tuk ka ti ve hlei lo. A fawinak a chim ahcun tar pawl nih an kan buai ko cu. Tar pawl an hrang ngai cu. Ṭha tein remnak zong ser taktak an duh lo cu. Remnak ser bantuk an i kalter i a tak ahcun A donghnak ahcun keimah hi ṭhawng bik ning, nang cu ka kut tang ah in chia ning timi sal bantuk i khi siangpahrang nih sal a neih bantuk in kuttang chiah viar kha an duh ciomi si ko. Mah kha kha si. Le ka hei chim duhmi cu USA siseh, Donald Trump siseh, Israel Prime Minister Netanyahu siseh, legal justification phungbia thianchehnak pakhat hmanh an nei lo. Iran khi zeihmanh phungtlaih an nei lo. Illegal war si. Anmah tein an i thimmi ral si. Anmah te an i thimmi ral in vawleicung vialte kan buai cu. An buai cu. Keimah a ka buai ve, nangmah an buai ve, aho paoh buai hna. Laimi zong kan ceih chin lengmang rih la. An hnu kan chim ṭhan la, Myanmar lei kap i ummi, India ummi, mah kha kan duh cio lomi si cu aw. Le thil hi vawleicung ah hin a kal ning tete he um tawn ko i USA le Israel va ṭanh tuk rumro zong kha a dik lo ning a si ahcun a va hau hlei ve lo caah khan ralṭha tein atu i ka van chim i si. An i tinhmi pawl zong cu zeimawzat ka van chim cang ko i kha vial ka si rih sehlaw ka bia sau ngai le kai lawm. Siseh, siachan kan i lawm. Seh, tuzaan bia kan i ruahnak he a hram a thawk ah khan ka van chim lo i tlawmpal te van tenh ta ka duhmi cu hika hin Bi Chan Khar le Zasang Cinzah he hin biaruahnak hi voihnih hrawng cu kan nei cang i tutan cu a si khawh a si ahcun Ar lei kap in hmuhning a si ah, di lei kap in hmuhning a si ah US politics kong hi hmunkhat te ah hin ṭhuṭi tuah hna usih law timi kha ka saduhthah ngai a si. Asinain mah khakha ṭhuṭi ding in khan keimah lei kap in khan cun ka si khawh tawk in khan kai zuam ve. I khattelei khat a ruang cu khattelei khattelei lawng in bia i el le chimrel kha zeidah fim kan cawnmi, mipi sinah bia kan chimmi hi zeidah kan aim taktak a si. I el sawsawh maw si, mi hngalhnak nawlei cheuh duh ruangah chimmi maw a si, vawleicung thil kal ning dan hei tin dawkaw a si timi chim duh mi maw nan target a si timi kha tutan ah hin political view in hi a dotdot tete in hin van i ruah pah in hmunkhat ah ṭhuṭi hna usih law timi te kha ka van duh ngaimi a si natein kam khat lei ah ar lei kap i kan u le bochanmi hna kha an tlamtling kho lo caah khan atu zan hi anmah pahnih thotho he bia ka van ruah ṭhannak hna a si i kam khat lei ah ar lei nih khan cun ar lei ṭanmi nih khan cun fawinak in cun tuzan nan bia he phunphun zong in an i ti ko hna la le zeihmanh hngal lo timi tete zong khan um ko lai. Le mah khakha tuzan i kan biaruahnak thil kal ning dan a si timi te kha van chim ta ka duh i cun keimah nih cun ka chim rel pah tawn i natin hika hin Facebook biaruahnak ka tuahnak ah hin thazaang peknak zong na si ah comment tete kha a rak ṭial lengmang i mah cucu tutan ah hin Hniarlian nih a ṭialmi hi Pu Za Sang kan hal tuah lai. Kei cu ka chim ti lai lo. Voikhat voihnih cu ka chim cang i nanmah bia kan ruah hna lio a si ruangah nanmah tu nangmah tu kan van hal lai i a karlak te tu ah ani hi thazaang peknak ah kan ti lai maw comment zong a ka pe pah lengmang mi a si i kai lawm. Mah suahnak ram buaikhim um ko nain mi ramdang kong mi ramdang kong ceih cu biaduh tuk bia a si ti kha a van timi si. Mah hihi kan miphun issue pakhat ah ka hmuh vemi thil a si. Cucaah cun hi kong hi zeitindah nan hmuh ning, zeitindah minung nih kan cuanh ding a si timi te kha Pu Za Sang hi kong te hi karlak te ka van tenh lai nangmah kan van sawm ta van kan leh piak tuah law. Eh, siseh. Um, kan vawleicung pi hi kan lung a fian awk cu global village kan ti cang i atu chan ahcun cun geopolitics kan timi khi ram khat le ram khat politic kan politic in kan rak i pehtlaih ning te pawl khi uh, hrial awk a ṭha lo. Nihin ah US nih Iran a tuk tikah Laimi kan i sai lo, Kawlmi kan i sai lo, Tuluk kan i sai lo ti awk ṭha ti lo. A kan hnorsuan dih vawleipi kha. Tuak law The Strait of Hormuz timi Iran ral Iran tilam pakhat te an phih ruangah zeitluk in dah US Datsi man a kai maw? Atu cu fangli le tlawmpal a si cang hi. Fanghnih le nga mu in fangli le tlawmpal a kai cang. 50% dengmang a kai cang tikah kha zeidah sullam? Hika Middle East hi buainak a va um ko mi nih US i zeiruang ah dah zinan man kai zinan man a kaiter? Zeiruang ah dah Rangoon zinan man a kaiter i zeiruang dah Taluk zinan man kaiter ti Asia hnorsuan dih. Ti kha geopolitics a si tikah nihin i kan kan chim kan ceihmi vialte hi ngaingai ti ahcun Iran kong le US ral kong kan chim rualrual in indirect tein kan ram khi aa va suk peng ve mi politics a si ti te kha kan lung a fian a ṭha ngai. Cun atu tan ah Iran le US an i do ning kong kan chim tikah hin kan mitthlam a cuang seh ti ka van duh chih ngaimi cu atu biahalnak zong kha van ṭha ngai le mu. Iran cu ralkap thazaang lei in zoh ahcun an der tuk. Laitlang i CDF hman i Zophei CDF hrawnghrang thazaang khin si USA compare ahcun mu. Iran hmai ahcun CNF hnak cu an ṭhawng tuk hei ti rih ko sih. Cu tluk i a dermi te khan si ko nain zeiruang ah dah nihin ni ah US nih khat chung a tuk i a tei lo. Zei khi dah an ni an thiamnak si? Hi ti bantuk pawl tete tiang lawng khi khattelei cun van cuat awk a ṭha ngaimi pawl an si cu. Iran nih ral a tuk ning pawl hi khattelei in an van samat ngainak thil pakhat te point pakhat te van langhter ka duhmi cu US nih an van ṭhuat hna tikah Iran, Israel he US an van ṭhuat hna tikah nikhat chungah target 1500 an kah colh cu mu. An, hi an supreme leader umnak, an ralkap, an airport, hi an thazaang, an thahri, an khephet vialte an van chat i cawh hna cu fawinak chim ahcun. Tikah Iran nih retaliation an ti lehrulnak van tuah tikah zeidah an tuah ti ahcun drone ma drone i an neihmi drone a ṭhami an hmang duh lo. Drone i an sermi a chia bik a man ai deng bik balloon bantuk sawh khi khin an kah hna. Tikah Iran ah Iran nih balloon a man deng tein a kah tikah missile ti ding so balloon cu sawi maw duhsa te a zuan ca khan maw US nih intercept a tuah tikah million man in interest an tuah. Iran i a thluak in atu hi ral hi a doh cuahmah mi khi van hmuh khawh si ka van chim duhmi cu aman ai deng bikmi in lehrulnak van tuah hna le US le Israel nih man fak taktak in million man in makha man deng te rocket khan kah ko cu. Le a foinak chim ahcun Iran nih missile a kahmi thongkhat man hrawng ah khan US le Israel nih kha an kahmi kahthlaknak ah khan a million in an dih tinak si. Atu atu tu ah hin a ṭhami kha an hman cang tu hi mu. Le ka van langhter duhmi cu oh an ral tuk ning system tiang hman kha zeidah kanmah nih kan cawn awk si. Nain Iran ṭanh le US ṭanh kha tuak loin Iran nih a dermi nih a ṭhawngmi zeitindah ral an tuk ning si, a deal an tuah ning si ti bantuk hman kha ral atu cu mah ve mi kan si tikah khan van cawn dingmi tete kha tampi um rua ti zong kha an ka ruahter ngai i mah ca cu atu chun i kan ruahmi tete hna he kan ram kong hi kan direct pi kan va ceih lo nak hin kan ram kong ah a ṭhahnemmi tete idea tampi ai tel ko timi te kha a van in leh ka duh ngaimi si. A biahalmi kha ṭha tawk kai lawm. Se se mah khakha a comment mi kha ruah phu ngaimi a si i na van kan lehmi cung zongah khan a ṭha ngai. I hika hin bia ngaitu kan mipi sin zongah hika hin van tenh ṭhan te van tenh ṭhan ta ka duhmi cu nihin ni caan ah hin hika hin Pu Za Sang le Pu Bi Chan Khar ka van sawm tikah hin anmah he kan Chin miphun chungah hin an thiam cem le an hngal cem ti kha a si lem hlei lo. Asinain minung timi hi mah le pahrang interest mi te um i mah cucu kan miphun caah hiti tal hi hrawmhnak kan nei kho ve hnga maw tiin anmah le an interest mi te kha vei an kherhhlaimi thil tete kha kha bantuk tete kha online zongah khan an ruahnak tete ca an ṭial. Kha bantuk kha le atu bantuk social media chan he ai pehtlai tikah khan anmah kha atu bantuk in khan kan sawmnak hna kha a si i nihin ni caan ah kan miphun lakah hin thil a thei ngaimi online ah a cawlcang lomi min a lang lomi tete kha kha bantuk kan u le tampi an um ko lai. Asinain kha bantuk nih khan an i langh lo tikah khan kan miphun sinah khan Knowledge kha sharing kha an kan tuah kho hlei ti lo. Cucaah cun atu bantuk tete in pahrang timi le interest timi hi a biapinak cu kha bantuk interest mi hna nih khan an kan hrawmhmi te hi khattalei khattalei in analyze tuah a duhmi hrang ah khan cun vei i lawmh ngai awk khi a si ko timi te khi a karlak te ah khan van tenh ka duhmi a si i cuti si ahcun a question chungah khan diplomacy lei tu ah khan kan vei ka van kal hmasat tuah lai i mu ka hen Pu Za Sang tu kha kan van hal colh ko lai. Diplomacy lei tu kha ka van kal hmasat tuah lai. A ruang cu diplomacy peace talk in khan ai rak thokmi thil a si ruangah zei ruangah dah Iran nih hin peace talk agreement tuah ding ah khan a rak el? Pakhat, Iran lei in. A pahnihnak ah US lei nih peace talk a tuah ning hi a mumalmi zei kan ti lai, a mature mi peace talk a si maw timi zong kha kate zong kha kap hnih tein vang kan chimpiak ding khan Pu Za Sang kha kan van sawm. Hihi atu i Saza Chan nih a van chimmi he khan a van i pehtlai pal tlaihter sula tlawmpal te Obama nih 2015 i rak tuahmi khan van ot ko sula maw? Iran nih nuclear hriamnam a van ser ve tikah nuclear hriamnam hi zei ruangah dah ram nih an ser cio ti ahcun North Korean hna nih a sernak a ruang hi South Korea he khin a kan doh sual lai, a kan tei sual lai, rak kan ṭih hna seh, anmah national interest i vennak si cu. Khi an uknak system khi hmun seh timi an duh ruangah si maw fawinak chim ahcun North Korea nih a sernak hi South Korea va tuk i va tei khi si lo. North Korea khi an tuk i an tei lo nak ding i anmah i an empire pi a hmunnak ding ca a vennak ding khi rak si peng mu. Pakistan nih a tuah zong ah cu ṭhiamṭhiam. Kha bantuk view si van cuan tikah Iran nih nuclear a power mi tuah ai tim ve mi hi ani nih vawleicung ah ral ngan cemmi a nei. Israel le US hi a ral ngan taktak mi an si mu. Cutikah atu i Islamic Revolution an cozah system pi khi nuclear kan ngeih si ahcun a him lai timi khi kei nih cun an tuaktan mi a si lai ti khin kei cu ka ruah ning si. Mah caah khan nuclear hriamnam kha tuah ve, ngei ve i a ṭhawngmi ram bantuk in i cawngia ve. Nan ngam ahcun rak ka tu i nuclear ngei hi ti i political deal tuahnak leverage mu. Na ngei zi ca leverage caah khan khakha an i timhmi si lai ti khi keimah nih ka hmuh point pakhat ah. Sinain Obama chan ah khan Obama nih US Obama hlan vialte nih US vialte nuclear hi an ngei kho lo, an ngei si ahcun ralhrang Hezbollah le Hamas ti bantuk pawl Israel a huami tapung pawl sinah an pek lai i Israel caah ṭihnung a chuak lai ti kha an ṭih bikmi cu a si ko mu. Nuclear hi cu an ngei lo hrimhrim an neih si ahcun kan hloh hna lai ti kha an chim pengmi si. Obama chan tiang ah khan atu UN inspection pawl nih an bulut i an va hmuhmi ahcun nuclear hriamnam tuah khawhnak ding ca i uranium timi khi 90% a tlin hau pakhat ser khawhnak ding ca khan maw? Mah caah cun uranium khi 20% an ngei cang. Tikah veilo 50, 70% cu a chambau rih tinak si cu maw ser khawhnak ding caah khan. Tikah Obama nih khan tuk kha a timh atu i Trump i a ngir bantuk khan Obama nih khan tuk ding khan a hro ve hna cu. Obama chan ah khan atu Trump lila nih hin Obama nih hin Iran hi a tuk ko lai e hi vote duh ah a tuk ko lai e ti kha soisel lengmang mi zong kha clip tete nan hmuh ko lai. Le Obama nih deal a tuah tikah khan zeidah a tuah si ahcun nuclear hi electricity ca lawngah electric tuahnak ding ca lawngah nan hman lai. Culo a dang paohpaoh cu US nan kan pek dih lai. Sanction hi kan in thlahpiak ve hna lai timi kha an agreement main point cu si. Cun mah electricity caah nuclear hi 3% to 5% khi a herh ve maw? 3% in 5% a herhmi te lawng kha stockpile nan chiah lai i a hleimi paohpaoh kha nan nei kho la lo. Mah kha UN nih ṭha tein guideline in a ven peng lai. Ti kha Iran le Obama i lungtlinnak kha rak si atu Sasan nih van chimmi ah khan kha khan Obama nih phaisa rak pekmi hna zong kha ngai tiah cun Iran phaisa US cozah le freezing an tuahmi thong an thlakmi kha an hei thlak piak hna interest an hei pekmi hna kha si mu. Kha a si kha an lung a tling le mah deal kha a cheu na cun a ṭha tuk ti nan ruah ko. Mah deal nih hin Iran hi nuclear hi a serter lai lo, a stop bak lai ti a zummi zong an um ko. Sinain Republican le Israel nih cun an duh bak lo. A bik in Netanyahu nih khin zeidah a chim colh tiah cun no deal is better than a deal ti mu. Deal tuah lo kha atu Obama i a deal nakin a ṭha deuh a ti. Le ka bia hmasa i ka van chimmi ah khan Netanyahu nih ai timmi cu regime change si peng ruangah khan mah deal an tuahmi kha a hua tuk ruang cu Iran cozah a hmun nak ding phun kha a si ve cang cu mu. Nak ding lei kha cu ai tel ti lo cu. Mah tikah khan Trump a van kai cang ka te khan mah deal kha hrawh cawh. Trump nih a hrawh ah hin a reason nih a langhtermi pakhat cu missile atu i missile an kahmi drone an kahmi vialte kha ai tel lo mah ruang cu hrawh ti mu. A dang vialte cu ka lung a tling dih nain missile kha ai tel lo le ka lung a tling lo missile i tel ding si. Missile hrim an tuah kho lo ding khin deal ah agreement rak tel ding mi si. Mah ca cu ka hrawh ti kha a chimmi si. Le deal cu a thi ko. Le tu kha tukum chungah khan Steve Wood le atu Ivanka Trump a pasal Jerry Kushner nih khan deal kong cu an ceih ṭhan tikah Trump nuclear kha tuah lo i sanction zong lak i electricity ca tuah hi bantuk pawl cu Iran nih hlan lio an lungtlin cia si caah khan an lung a tling peng ko kha. Le mah deal an tuah cuahmah lio pi khan an kah ko tu kha mu. Ongoing deal an tuah cuahmah lio pi kha an kah ko. Tikah khan atu tan ah hin diplomacy te lawng ka van chim rih ko lai e. Atu ah hin Trump nih diplomacy in deal 15 point plan in ceasefire kan tuah lai timi kha offer van tuah ṭhan hna tikah nizan timi khan offer van tuah ṭhan hna i 15 point plan mu. Mah kha ai telmi cu thlakhat chung ceasefire kan tuah lai i kah lonak kha thlakhat chung kan tuah lai. The Strait of Hormuz hi open an tuah lai. Nuclear hriamnam hi zeitik hmanh ah kan tuah lai lo timi nan lung a tling lai. Missile pawl hi zeitik hmanh ah kan tuah ti lai lo timi zong nan lung a tling lai. Cun a proxy war an ti Hezbollah le Houthi pawl le Hamas pawl hi bantuk pawl vialte kha Iran nih zeitik hmanh ka bawm ti hna lo ti zong kha lungtlin nan tuah lai ti vialte kha 15 point plan kha tial i a pek. Pakistan kha a pekter hna. Le Pakistan in an van pek bak in Iran nih plan bak an van reject colh. An van reject colh mi cu an reject pah khan counter offer an van tuah ṭhan i counter offer an tuahmi cu Strait of Hormuz hi Iran sovereign a si ti khan na kan cohlan piak lai. A zungzal in Iran hi na kan kan kah ti lai lo timi biakamnak nan tuah hau. Cun Iran ram i nan hrawhmi vialte na kan pek dih lai, na kan khirh dih lai maw? Cun zeidah an van ti rih ti si ahcun Atu Saudi Arabia le Saudi Arabia le UAE hi bantuk US base ummi vialte khi nan na ṭhial dih lai. Cucu nan lungtli si ahcun kan biaruahnak kan tuah lai i cu hmanh ahcun Steve Wood le Jared Kushner hi kan duh ti hna lo, kan zum hna lo. Kanmah hi biachawnh biachawnh tuah nan duh si ahcun US Vice President JD Vance nih khan van hruai hna sehla cucu kan i ruah lai ti kha Iran lei nih an van leh ning hna kha si. Le Iran nih cun atu dirhmun ahcun President Trump he biaruah cu a zum an zum lo ti ah khan a van ti kha a van lo ngai maw an bia kal ning. Mun tiang cu an phak i atu hi US nih hin negotiation timi Pakistan hmang in biaruah ding a van ti cuahmah hnu khan Middle East ah US airborne 82 airborne pi kha a kalter cuahmah i preparation kha a timh timh cuahmah tikah khattelei in negotiation a kan ti le khattelei in tuk ding kha khi ready in a um fawn le mah ta khi kan zum lo timi kha Iran lei i an bia cu a si. Nihin ni tiangah diplomacy a dirhmun cu maw. Le a ca cun Iran le US hi an i chawn kho ngai hnga maw timi cu zeihmanh kha a fiang rih lo. Le na bia i a hmasa ka van chim bantuk khan ai tan tak ka van timi zawn te ah khan atu hi Trump i a dirhmun zoh tikah tuk lawlaw ralkap lawlaw i tuk lawlaw kha an lungthin a um sulaw a van dawh ngaimi cu a lo atu current dirhmun ah hin cun maw. Cu van si selaw na halmi te kha ka van in leh kho dek maw cu hremi sin a hnu zong kan chap ṭhan te lai. Siseh, kan i lawm. Se kha kong he pehpar in khan ka hin Bichan Khar nangmah nih van kan pehpiak tuah law. Na na aw kha van na aw kha van ong law na aw kha na na mute le. Tin ka sa ṭheo sorry se. Chim ding ka nei ve le aw. Asa nih khan a chimmi pawl zong chung zong khan ka van nolh chih pah ve ko la le. I Iran diplomacy kong kha nak kan halmi si ko lo maw? Chikkhat te ka hei kal kar sok ah si si si. Mah ka kha a hmasa deuh i kan chim cang bantuk khan Iran kha an i ruah sual deuh ko cu. Engtlang an van tuk la ve Iran nih hin a kan ṭih la le kan duhmi kan tuah khawh rua la tiah rak rak ruah pah dawh hrim kan si. Kanmah bia lawng si lo mah kha mu. Evidence a um pawl kha kanmah i kan duh paoh kan chimmi ka si hlei lo. I chuahnak kua kawl, chuahnak lam ah kawl ti kha an ti ciomi si. Kei zong ka zumh ve. Cu a chuahnak kua cu nizan naite khi phun 15 kan ti la maw 15 point kha te. Biatlang 15, bia pa 15 kan ti la, biasurlu 15, Trump i plan, peace plan te kha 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 a hang chuahnak kha Donald Trump nih hin Iran ral tuk ngolnak ca ding i chuahnak lam a kawlmi khi a si ko ti khi ka zumh ve. Le kha 15 biasurlu a ngeimi Trump nih a chuahpimi kha a biapi deuh tete ahcun a zate khan cun van chim awk tam la le a si deuh ve lomi cu Iran nuclear program tuahnak he na ṭheh dih tak la. Asilo sile uranium na tuahnak he khi nuclear dirhmun tiang hriamnam tiang i a cang kho ding si hlah seh ti fakpi phihkharnak tuah. Cun missile program a kalpi cuahmah mi zong kha khi sau tuk hla tuk a kap khomi pawl kha na tuah bak lo hei ti bantuk te hna tawi deuh i a kap khomi tiang na tuah la ti bantuk cucun Iran hrihhruai mithi lalang pawl Hamas te pawl Hezbollah te pawl cucun Houthi hei ti bantuk cun Syria le Iraq i ummi hriamtlai dang pawl vialte Iran nih tangka a pek hna, hriamnam a pek hna, a forh hna, a chimh hna i a duhning tuahter hna timi vialte proxy an timi pawl kha proxy. Mah kha pawl vialte zong kha fund na pe ti la lo. Raltuknak kongkau zongah nawl na pe hna lo. Ti bantuk te hna pawl kha Donald Trump i a chuahpimi hleinga chungah ai tel i khakha Iran nih a duh bak lomi si. Le Iran Donald Trump nih a timi cu cucun mah hi na cohlan si ahcun chawlehnak phihkharnak kan in tuahmi hi duhsah tein kan on piak la ti ka si. Iran nih a hmuh ve ning ah Donald Trump nih a kan pekmi ai keih lo, a kan halmi le a kan pekmi ai keih lo, kan i hmuh ning mi a tlawm tuk. A kan halmi a tam tuk. A ti tuk lawmlam. Ti kha Iran nih a hmuh ning si. Keimah i ka ṭhawn ve nak a simi hi missile te hna paw hriamnam i ka ṭhawnnak a si ve mi ka ṭhawn tuk ve nak zawn i kai hmuh ve mi pei ngolter a ka timh hi a ka pekmi hi ai keih lo ti kha si ve. Ahcun a sang nih a van chimmi ka van nolh ko lai i Iran nih khan a lingtalet na van ti ve cang cu mu. Sangsan ṭhihkharnak nak tuahmi vialte ong viar. Cun i Kap ram pawl, US te hawikom ram kan ti lai cu zinan le datsi a chuahtu ram pawl kha Bahrain te hna, Kuwait te hna, Saudi Arabia te hna, cun UAE te hna, Oman te hna pawl ah khan ramruk ah khan mah kha ramruk ah khan US nih khan a ralkap kha a chiah peng hna cu mu. Mah khi nih khin a fawinak a chim ahcun Iran ral an ven piak ko cu. Iran ral vengtu an si. Le Iran nih khan mah hi ramruk i a ummi Middle East ram hin US ralkap vialte he an kir vek la a halmi ah maw. Cucun raltuknak he ni 28 thawk in heh chet ti vanlawng in an kan kahnak kan tinbaw nan hrawhmi vialte inn le lo nan hrawhmi liampal compensation nan ka pek ve la ti kha Iran nih a hal vemi hna si. Le an pahnih an halmi kha tuk veve cu a tahchunhnak ah Arab ramruk khan zeitik hmanh ah USA nih cun a ralkap cu a la bal hna lo cu si kho ve lo ngaimi si. Cucaah hi chim duhmi cu an pahnih an halmi hi sang tuk an khi sang tuk. An khi a sang tuk le he chuti saupi chawdet bantuk an i det i an i chawnh lo an i thlak deuh lo ahcun mah hi remdaihnak kan tuah la ti, ti bantuk pawl an timi pakhat hmanh a cang la lo. A cang bak la lo mah khakha. Le Donald Trump nih duhmi cu Obama chan lio i 2015 lio i tuahmi phun comprehensive khi a dikthlir cah bantuk khi hitin kan tuah la ti vialte voi khat ṭial i ṭial top minthut top kha kha Donald Trump nih a duhmi si. Iran nih a duhmi a dang ve. A si lo. Kahdaihnak kan tuah hmasa hau. Kahdaihnak kan tuah lo zeitin na chawnh khawh la? Kahdaihnak kan tuah hmasa lai ee. Step by step a dot tein kan duhmi hi kan ruah la ti kha si. Le ahohmanh ṭanh si loin Iran tining kha a laifang i a dirmi minung pawl mifim thiam pawl nih an cohlan vemi cu si. Kahdaihnak kan tuah hmasa lai. Kan harnak kan buainak khi bia pakhat hnu pakhat kan i ceih lai timi kha Iran nih Donald Trump nih a pekmi hna offer kha an reject colh cu mu. Mah khan reject nak zong kha tahchunhnak ah tahchunhnak si loin a caan kha biapi tuk ti si mithiam pawl nih. A caan kha kahdaihnak um lo cu. He chet tiah bom lak le vei lak ah Iran nih minung cu an thi thau ne veng ve cu. Mider te timi zong nih khan limhang an nei ve cio le an thi thau ne veng cu. Donald Trump nih a van pekmi kha eh si a ṭha ti sehlaw Iran a limhang ai thla ve zong cu. Maw cucaah a cohlan ve lonak zong kha a um tuk ve mi si cu. An, an, Donald Trump nih a chuahpimi zong cu khi a ti tuk lawmlam ve cu mu. Khi Obama chan lio ta kha he chet tin a sawi ko na tein a van chuahpimi pawl hi public ngaingai i official in chuahmi cu um lo na tein hi hrawng hi hrawng si ko la ti an timi tete kha um lo mu. Keimah zong nih cun ka va hmu ve lo. Hi news i an ṭial chommi tete hi hrawnghrang hi si Donald Trump i offer pekmi ti hrawnghrang lawng kha ka va hmuh ve. Nan atu nai ka van chimmi kha a chimmi tete cun si. Le hei ti duhmi cu khi ral lio heh chet ti bom thlak lio hna khan cun Iran nih cohlan awk ka ṭha ve lo le Iran nih kahdaihnak tuah ta si cu hnu kan i ceih la timi kha a biapi bak ve mi cu si cu. Cucun Iran nih khan a zum zum lo. USA zong nih Iran zum ve lo, Israel nih zum lo. Anmah nak nak khan Iran nih a zum lo deuh hna. A ruang cu tuanbia kan van chim cangmi ah khan hun zoh ko u law 1953 ah American CIA le British M16 nih an thil tuah. Cucun 2015 lio i Obama chan lio i nuclear peace deal an tuahmi Donald Trump nih 2018 te a chuahtakmi hna. Cun naite taktak i tuthla naite taktak i an i Oman hruainak in palai ṭuanpiaknak in a si cang i a ṭha cang la van ti bak i Donald Trump nih deadline ni hra timi a chiami hmanh tlin hlan bak i pungpeng ti cheihnak a zumh awk cun ṭha ti lo cu. Iran dirhmun ah dir usih law kan molh cukmak lo ahcun si lo maw? Zumh awk cu um ve ti lo. Cucaah an i zum lo. An i zum ve bak lo lo mah khakha peace deal timi tuah khawh lonak ca ding ahcun a hmelchunh an si cu. I zumhnak a um lo ahcun peace deal tuah khawh si lo. Kanmah Laimi issue zong mah ka si. Kan i zum lo cu. Kan i zum lo. Cucu an si ve ko. Iran le US le Israel zong kha an i zum lo. Hi peace deal hi fawi lomi thil si. Kal kho lo ngai ding kan khi cu pumpak in ka hmuh ning si le. Nain i chawnh phot, Chawnh lengmang, i vei lengmang, mah duhning lawng te si loin mah duhning ṭhumh deuh in kal ahcun tuah khawh bak lo a si ti khi cu si la lo ee. Mithiam nih an ruah ve ning ah mu, mithiam pawl nih tuah khawh lan ah tein duh taktak a hau. Daihnak, remnak duh taktak ah khan cun tuah khawh a si. Duh taktak lem lo khan cun khalua la khan i vei lai buai chin vima khawh a si ko. Le biahalnak kha Donald Trump nih peace plan a neihmi Iran nih a van chuahpi vemi pawl kha an i dannak pawl te kha kan van langhter ka van langhter khawhmi te kha cu vial cu siseh law ka lawm. Thank you. Kan i lawm. Tha taktak tuzaan i nang kan ruahmi hi si. Tuchan ahcun ahopaoh nih hin news hi rel khawh cio a si ko i, sinatein tuzaan bantuk hi news a pin lenglei ah khin zeitindah thil a um timi behind politic khi strategy pawl kha nan kan ruah tikah hin mah hihi kan caah khan tampi ṭhathnemnak an kan pek lai timi khi ka zumh ko. Le cuti si ahcun a pathumnak question ah kal hna usih law tutan cu military strategy ah hin kan van kal tuah hna lai i question question hi military strategy ah hin atutan i Iran US Israel raltuknak hi limited war maw a si asiloah regional war deuh dah pengtlang a kau deuhmi pengtlang Raltuknak dah a si? Cun kawrong zong a chuak lai maw asiloah atu bantuk in thli cunglei kahnak le tilawng lei kahnak naval base or state air level dah a si ko lai timi kha nan politic perspective view kha nan kan van ruah tuah lai i hi kan van hal hna hlan ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu atu i Professor Jeng nih khin a timi cu Prophesy a rak tuahmi cu anih kha tutan thimnak ah hin Donald Trump a chuak lai a ti. Donald Trump a chuah kum bak ah Iran he tuknak a chuak lai a ti. Mah prophesy a tuahmi cu Professor Zeng nih a tuahmi kha atu he a tling cang. A pathumnak a tuahmi a tling a phan rih lomi cu US a sung lai timi kha a si. Le cun atutan ah hin a dangdang zong nih an chimmi zoh tikah hin US he ai trap cang ai tap timi kha si. Hno a so si le kam khat lei ah raltuknak dirhmun in zoh a si ahcun a sung a khanmi dirhmun kha a si hnga. Hno a soh lo si le krawng kha thlah in a zualhma deuh ding kha a si fawn. Cu he pehpar in kam khat le kan zoh si ahcun atu Chicago University i professor a sami pa nih khan a rak chimmi ka ngeihmi cu Zeiruang ah dah US cu a ṭhawng tuk ko? Va hriamnam kha a nei tuk. Van ralkap zong si ah, ti ralkap zong, ke ralkap zong si ah a ṭhawng tuk. Vietnam ral a tuk tikah zeiruang ah dah a sungh timi kha ka khuaruahhar tuk ve a ti. Zeiruang ah an ṭhawng tuk ko ṭung, zeiruang ah dah an sungh ne timi kha mah khakha tactical tactic le strategy ai dannak kong kha mah khakha a chim i Cucaah cun cuka zawn i a chimmi cu US nih thongthum Vietnam a thlah tikah kawrong ah a thlah phot hna tikah khan cun back up awk khi a ṭha ti lo. An thlah cang ah si ah khan cun minung kha chap chin thluahmah kha a si tikah khan ral kha a lian deuh thluahmah a ti. Cucaah cun atutan zong ah hin kha boruak bantuk kha a van si ve hnga maw? Pu Trump nih a backup a si ahkhan cun a sungkhanmi tabaw kha a tla fawn lai. Le ralkap a kuat deuh si le a zualhma deuh lai i Vietnam hmanh kha US cu a ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk kan ti lengmangmi a si ko natein khan a rak sung. Cucaah cun zei ruangah dah US nih hin raltuknak ah a sungh timi kha tactic, tactic win battle a ti i strategy win war a ti le mah cucu tuzaan caan ah hin nannih zong nih nan hmuh ning rak kan share ve tuah u law military strategy ah mah hi limited war a si maw hi nakin a kau deuhmi regional war zong a si te lai maw ground war level tiang dah state year level tiang dah si lai ground war zong a chuak lai maw nan political perspective kan hal hna mah hi a ruang cu Pu Zo Tum Hmung nih a rak chimmi pakhat cu ka van nolh ṭhan lai. Atu kan pa Pu Lian Uk cu a nai ngai i a tu i khaw hrimhrim hi dawkaw a rak dik tuk cu a ti. Cucu upa bia a si, ka philh kho lo. A tu i khaw timi rak dik, rak khap hmanh khawh thiam khi mu. Mah khi a rak biapi ngai i cucu kan pa bia pakhat cu ka philh kho lo i nannih zong tutan ah kan hal duhmi hna cu nan tu i khaw he zeitluk dah a si timi zong kha van hal pah kan van duh hna i Pu Za Sang kan van hal hmasat lai. E siseh, tu na van halmi e khan van ot ka duh ngaimi cu tu diplomacy na van timi he khan ka van kha khan ka van ot lai te. Trump nih diplomacy a tuah cuahmah lio pi ah khan a kah hna tikah khan mah a kahnak ah news a rak chuakmi cu Israel thohhlanzi Moses thohhlanzi nih khin Iran leader pawl meeting an tuah lio mu zartani zing i meeting an tuah lio cuka cun an um an dihlak tein cuka hmun ah cu bom kan thlak si ahcun an dihlak in an thi lai ti bantuk kha an van hmuh tikah Trump nih khan kha khan ka thlak si ahcun an cozah pi a tlu lai i regime change kha a um khawh si ahcun the Strait of Hormuz pi zong khi US kut a phak si ahcun vawleicung zinan hmang in Venezuela zinan hmang in vawleicung vialte kha control khawh lai timi khi a siku zinpi khi si selaw a van dawh ngainak cu kha zawn te kha van langhter ka duh ngaimi si. I diplomacy i an zum bak ti lo nak a ruang zong ah van i telmi cu atu diplomacy rak kan ti selaw meeting kan van tuah lio i leader deuh pawl kan dirhmun le kan cawlcang kan theih lai le kan thah thluahmah ko lai hme cu ti zong kha an tawn ciami base khin an ṭih ngai lai ti khi ka hei cuan ning si maw ka te kha point te kha dang lenter hmasa ka van duh. Cun military strategy in US nih hi ral hi a tei lai maw timi ah khan tuanbia peng hi zoh ṭha le Vietnam lei kha cun atu na van highlight mi vial kha si selaw Afghanistan khi US le NATO vialte nitlak ram vialte a bawm in kum 20 chung democracy an ser i a sau tuk cang kan celh ti lo an ti i Biden nih US ralkap a van lak ni a lak hmanh a lak thluh hlan ah khan Taliban an lut ṭhan ko. Cu a sullam cu Islamic anmah Muslim khuaruah ning mindset ah khan nitlak ram i kan democracy system hi an duh dai sai lo anmah nih cun maw. Anmah Muslim uknak te khi an duh ko timi khi a fiang tuk. A duh lomi cu an um ve lai hme teh maw foinak chim ahcun. Nain a tlangpi cun nu pawl zong nih lukhuhpi puan nakpi a khuh kha a biaknak ah ai biatak tukmi khi a piangthar tukmi kha na ruat le US zong ah na khuh ko Canada zong ah na khuh ko kha Australia zong ah na khuh ko lai maw ai biatak duhmi pawl cu van langhter duhmi cu an biaknak he ai pehtlaimi nai ngai zi si tikah khan an ideology pi khi thlen thlen US nih a thleng kho hna lo. Mah ideology thlen kha ai harhmi si maw? Point pakhat. Mah ca khan kum 20 chung a ser nain a ser kho hlei lo, a kir cu a tu ṭhan ko. Le Libya kha Gaddafi kha an pi nih sandam van piah hnawh ciammam ve tikah Obama chan ah khan si. Obama hi khatalei cun a thiam ngai ti ka van thangṭhat duh ngaimi credit ka van pek duh ngaimi cu atu Trump bantuk in atu lo cu. Anih cu NATO pawl kha a chawnh hna i a hawi ram pawl kha a chawnh hna i UNO a tlakpi i UN bak nih an ṭhutter ko hna cu. Come on. UN hnatlaknak tein Gaddafi nih hin a mipi cungah thahnawnnak, lainawnnak a tuah. Mah ruangah cun dantat a phu, international law in dantat a phu timi kha international law UNO in a kal i NATO nih Gaddafi kha bom an thlak, no fly zone han tuah i bom an thlak i a uknak kha an chuhmi si. Nain biahai i nai ngai zi cu US khan si ko mu. And kha zawn ah khan Libya cu teh democracy ram ah an ser kho maw ser kho hlah. A rawk a rawk chinchin na foi na chim ahcun anmah Libya minung lila nih khin Gaddafi hi kan duh ti lo ee ti san dah a piami hna minung nih khin Gaddafi a van thih hnu i cozah thar an van kai tikah Gaddafi kha an ngai ṭhan ti si maw foi na chim ahcun. Gaddafi lio ahcun Socialist si ve tikah a free in inn hna pek ko hna, a free in ti hna pek hna, sianginn hna free in a kaiter viar hna. Tikah khan Gaddafi khan ngai ṭhan. Chim duhmi cu an ideology kha ai thleng kho hlei lo. Le Iraq zong ṭhiamṭhiam. Mah caah cun tutan ah hin Iran issue kong ah hin US tampi political science lei a thiammi vialte hna nih Iran hi cu ralkap thazaang cun namci si lo, tukci si lo. An ideology hi kan thleng kho hlei lai lo. Iran acozah atu i Islamic Revolution hi minung pakhat power i ukmi an si lo. System i ukmi si tikah minung pakhat kan tha cu a dang an kai ṭhan ko la, a tha kan kan kai ṭhan ko la. An foina chia cu Khrihfa view si ma chia cu an pastor i ukmi si maw foina chia ma cun tlangbawi nih ukmi si le. Ta cun thah cawk a si la lo. A ideology an ideology kha a ci va hmih awk ṭha lo. Ma ca cun hi ral hi cu kan tuah awk si lo timi kha tampi nih an rak cuanh ciomi si ko US ah hin. Cacun atu supporter tampi atu ah hin Iran a tuknak kong he pehtlai in Tucker Carlson te pawl, Megyn Kelly te pawl, cun a thi cangmi Charlie Kirk te pawl hna nih khan Iran tuk cu an duh bak lo cu mu. An tuknak kha an ideology kan thleng kho lai le US kan pam tuk lai ti kha an ruahmi cu si ko. Le Trump nih kha tluk i US fimthiamnak zong nih amah supporter lila zong nih a si kho lai lo ti an hmuhmi tawngcin si lo ralkap thazaang cun hi cu US kan pam tuk lai, US kan thi tuk lai. Iran cu 92 million umnak ram si, Middle East ah a kau bikmi ram a si. An tuanbia zoh ah Persia Empire, King Cyprus siangpahrang umnak si le kum thong ah a hmun cangmi khoika ralkap thazaang hmanh nih rak tei kho lomi an geography siseh fing le tlang siseh nelrawn umtu ning vialte zong nih a bu hmanh va nam kho ci phun si lomi ram si. Hi cu tok lo ding mi si ko ti i an ruah ko mi khiti a tok ko khi cu military strategy lei in khua fakpi an tuak lo ti kha kei cun ka hmuh ning si maw. Nizan ah khan a lung a rawk cang le si ko lai ti khan ka ruahmi cu Iran tuk kong ah hin ka ralbawi pawl ka auh hna. Trump i a bia mu ka ralbawi pawl ka auh dih hna le Hegseth atu i defense secretary atu cu defense of war ai ti mu amah anmah tein Pete Hegseth a auh US bawi vialte a auh dih hna le Trump nih meeting a tuahpi hna. Iran hi zeitindah kan tuah lai timi bia ka hal ah khan a ti Trump nih mu. Pete Hegseth nangmah nih na chim hmasa si lo maw kha Iran hi tuk ding si a ti kha. I cu i a van langhtermi cu Pete Hegseth nih khin Iran hi kan tuk lai kan tei hrim lai ti i fak tuk i a van chim tikah anih Trump he ai pehtlaih tukmi an si tikah khan keimah i ka ruahmi si cang ma kha cu mu. Pete Hegseth nih fak tuk i a chim ruangah khan US a ralbawi dang vialte nih an holh duh ti lo i si lai ti khin kei cun ka cuanh mi si. Pete Hegseth nih khan kan tuk lai kan tei lai kan kan thong tuk a ruang cu November thla ma si kha Virginia ah US ralbawi vialte vawleicung kakip in zariat a khawmh hna i lecture a pek hna khawh. Mai a biachim vialte kha an ngaihchia cun Trump nih meeting a auh hna khan US ral USA nih a chim hmasa tikah khan US ralkap ralbawi vialte in an ruahnak an idea an chim ngam ti lo timi kha kei nih ka hei ruahmi si cang kha cu. Mah caah cun PHS Trump nih PHS idea na chim hmasa nangmah nih hi ral hi na thawk ti kha a van sawh chih bak ko cang caah khan khi chikkhat lungthawh in hihi cu bawm kan thlak hnawh hna lai tin kan tuah si ahcun an cozah ai thleng ko lai ti i khi fak piin khuatuak lo khan an nam a si ko lai ti kha strategy lei in fak piin khua an tuak lo ti kha kei hi cuan ning si. Pahnihnak ah supporting idea ai tel khomi cu Israel peng kha si maw? Tu ah hin naite Trump cabinet i a chuakmi terrorism lei i director pa kha maw Joy Ken nih khan a chimmi ahcun Israel le US Christian Zionism ti i Israel a support mi Khrihfa pu phu pawl nain Iran hi tuk hrimhrim a tuk hrimhrim a tuk. an cozah hrim thlen a hau ti i Israel a ṭanhmi phu US i Khrihfa pawl khan lobby an ṭhawng tuk ruangah hi ral hi kan tukmi si ti ko kha mu. Cun ralkap strategy ngeingei kha tuk loin kan tuk lai, kan tei lo le a herh ahcun kan kir ko lai ti khi an ruah sual zong si kho men. An van tuk taktak tikah nali, nali chung kan tuk lai ti kha mu. Nali an van tuk, an ruah ning bantuk kal ti lo. Zarkhat an pe, an ruah ning bantuk kal ti lo. Khat a van i peh cang tikah khan an ruah lo ning bantuk thil a kal lo tikah an i tam tahak ka van timi kha si. Mah caah cun military strategy in timhlamhnak ṭha tein felfaimi an ngeih lo timi kha kei nih cun ka hei purhdah ning le ka hei hmuh ning si. Tiang cu si rih seh sau pah rua ka tik chim mi. Siseh, ṭha nan bia nan bia ngaih nuam. Siseh, ta hen. Sia Chan, nangmah kan van sawm. Si. Atu tiang dirhmun ahcun Chim khawh a simi cu tilawng, tilawng le vanlawng i raltuknak lawng a si rih ti awk a ṭha ko. Limited war a si ti awk ṭha rih. Regional war a si maw timi kha cu a si lonak zawn cu regional timi cu a hmasa i kan chimmi UN nih venhimnak a pekmi hna Arab ram ruk kha. Mah kha hna pawl biatak tein an van i thlak ve. Cun Russia te hna, Tuluk te hna zong zei ti maw cun NATO te hna zong an i thlak tik. A fawinak a chim ahcun anmah Middle East chungpi i Iran raltuknak a va lawn tikah khin regional war ti khawh si hnga. Khakha Question cu question cu si atu hi limited war a si le hi limited war pin in hin regional war tiang a kau deuh mi mu thil khi te hnga maw tiah nan zum maw timi kha a si. Sibak sibak. Le mah kha ramruk kha Iran nih khan a kah ko hna cu missile hna he kah hna te drone zong hman ko kha ti USA nih venhimnak a pekmi Arab ramruk ah khan tahchunhnak ah Saudi Arabia hna hotel pi hna drone in a puahmi ti a umtuning cu Iran nih cun USA ralkap hmunhma hmunkhuar umnak si ruangah cu hmunkhuar cu ka kap a ti. Nain tunai ka van chim i Saudi Arabia hotel te hna drone i a kah tikah USA hmunkhuar lawng a si ti lo ti khawh si cu aw. A umkal ning ahcun Saudi Arabia nih na ka tongh bak, na luan cang. Hotel tiang na tonghmi hi cu in phomh ve cang ning. Van ralkap ka neih ve hna seh. US hriamnam ṭhaṭha ka neih cu ka cawk ve cu. In tong usih aw an ti lo cu. Ahohmanh nih let lo. Ahohmanh nih an leh rih lo caah khan an leh ka thei lo. An leh rih lo caah khan hihi regional war cu si rih lo. A tlawm bik ah kha pawl hrawnghrang maw tu na kan van chimmi ramruk tal nih kan van let ve hna seh dakmak in regional war ka si hnga. Le mah hi a lawn kho maw timi kha biahalnak ai tel chihmi ka si. A lawn kho. Le mah cu ka van chim hlan deuh te ah US nih ke ralkap a thlah khi a luhter hnga maw ti zong kha biadang a si i mah cu te ka van let hmasa la le. Ka zumh ning ahcun fawi le bai cun a thlah la lo. Kan aa sang nih siseh, keimah nih siseh kan rak chim pah cang bantuk khan. Donald Trump ai tap ko cu, ai tap hak ko cu, Saibik zong nih na chim ko kha mu. Professor Jiang i a chimmi na van langhter mi te kha ka uar ngai te. A tap ko cu, ai tar tahak ko cu, chuahnak kua kawl. Le khi ke ralkap taktak i va luh ding kha Donald Trump nih hin a duh lo ti kha ti khawhnak lam tete an um ko. Cu zong cu ka van hrilhfiah te la le ke ralkap i luh ahcun a hnorsuan dingmi kha tam tuk cu Iran bantuk si lo cu African bantuk si lo. Iran sorry Iraq Iraq Iran ka ti so Iraq ral bantuk si lo Saddam Hussein bantuk si lo Afghanistan ral bantuk zong si lo Iraq ral kha thonghnih thonghnih 20 thonghnih pathum in thonghnih 11 tiang ka si cu a sau tuk cu mu. I tlawmpal te ka van chim te la Iraq kong kha. Iraq tham cu an ralkap kha ṭhawng lo tuk men si cu. USA te cun Europe te vawleicung nih chawlehnak kha Iraq Saddam Hussein kha tam tuk an rak phih tikah a si a fak cu aw. An ralkap zong kha Saddam Hussein ralkap cu an ṭhawng lo. Bush Tamara Bush chan lio ah President Bush chan lio ah an van a van tukter hna i US ralkap nih fawi tein lak u cu zarh thum zarh thum ah Iraq an phan. US ralkap Iraq an phan. Fawi tuk in an lut kho. Tlawmpal ah an lak colh. Saddam Hussein an tlaih. Fawi tuk in an lak ko. Nain American ralkap thimi kan tam khawh ning kha. Zahrawng hlan thi kha 4500 hrawng dawh an thi cu. Afghanistan 2400 hrawng zuat ralkap an thi cu. Zuat ralkap pakhat te thih manh khi kei ka ui tuk hna si. Ah, zuat kha ka uar ngai ve hna cu mu tawn in an army hna kha cu ka uar tuk ve hna cu. Zuat ralkap pakhat te thih manh khi ui an um tuk si. Mah kha ka si cu. Iraq, Afghanistan thong thong bak an thi. Iran ral ah zuat ralkap an luh citcet ahcun ka zumh ning ah zuat ralkap ruak kuang a tlung cawk la lo ti bak in ka hmuh ko cu. Si si. Se na bia na bia lak ah ka van tenh ta la bia sa sawh se cu hlan cu cu hlan ah cun politic a chung deuh tak khi interest hlan le kan ruah deuh hlan ahcun US nih ral a tuk ti ahcun US lei kap paoh kha ṭan le US nih ral a tuk ti poah khan kan a uar in kan rak uar le mu. Mah kha si. Video chung zongah movie zongah khan a ral tuknak cu kan zoh huam ngaimi si le. Se ka van chim duhmi cu atu tan cu zeitin te dah thil an kal ning dan te timi kha kan van cuanh cang. Tutan i kan rak uar sawsawhmi he khan boruak ai dang cang te ko a si. Iran cu se Iran cu hriamnam ai neihmi a ralkap zong tam tuk. Hriamnam ai neihmi missile ṭha tuk ai neih hna. Drone aa neih cu Trump nih a tuk hlan ah hin Iran nih hin nikhat ah 500 peng khi drone a siam ti si. Khikhi dollar 10,000 lawng a dih an ti. Mah khi nih khin zeidah rawk khawh? US ralkap hriamnam ṭhaṭha ka drone nih a hrawk khawh ve cu. US cu a man a fak tuk te a vanlawng pawl hna kha a bom man hrim hna khi. Bom man fak tuk mi hna khi Laimi hna nih kan cawk kho hnga maw? Kan neihmi i ve seh tuk an man fak cu mu. Biatak te tuknak ca ding ahcun Iran cu annih cu ka van chim bantuk khan drone te pawl an neihmi kha duh tawk in ṭha tuk in an hman khawh ve cang. Iraq bantuk si lo. US ralkap an luh citcet ahcun drone he missile he zuang la ruahsur in rial tlak an tla la. Mah kha kha si le ke ralkap luh a ṭih nunnak mu Donald Trump nih a luhter men hna lo ti ka zumhnak. Cun Iran nih hin Iraq ral khan US cawlcangh hna zoh tuk ti si cu. Kum 20 leng dawh US nih a ka tongh te sual tikah hitihin mu a ka tei lonak ca dingah US ral kha tei ai tim lo cu Iran nih khin an chim dingah maw mithiam mi nih tei ai tim lo US ral in nun tu ai tim survival ai dang cu tei tim le nun mi ṭhawng pa nih heh chet tiah mi der deuh mi a vuak na tein mi der deuh kha ka ra ṭhen hna thiam ve mi ṭhawng pa nih a thong lengmang na ai phen lengmang e a ti kho lo. Midar pa nih khan ka la ṭhe thiam nain mi ṭhawng pa va tei men lai lo nain mi ṭhawng pa zong nih a that kho ve hlei lo cu kha khai ka bantuk a si. Cucaah kum 20 leng pi ai timh cang ṭha tein Iran nih hin Iraq i ral a tuknak pawl kha a zoh i zeitin hlam ai defense kai lak la an tactic an military maw an strategy zeitin dah si. Khakha USA an general ṭhenkhatnak hmanh khin Iran nih an theih deuh la ti si cu. Le sabik na van langhtermi Professor Jiang te nih a chimmi kha ka van nolh ve te la le. Atu ral ah hin Donald Trump nih hin US ralkap khi simulation a ti lam maw simulation timi cu tahchunhnak ah Bangladin Bangladin hna an kah lai ah khan a inn umtuning pawl kha an suai an suai i a tak in practice in an tuah ta cu mu. Kha bantuk simulation a si. I US ralkap nih voili bak kha bantuk Iraq ah lut sih law, sorry, Iran ah lut sih law kan tei la maw timi hi voili bak kha bantuk hneksaknak kan tuah ti. Professor Jiang nih chim ning ah voili ning nan sung ti. Cucaah cun kha pawl vialte Iraq bantuk si lo Iran cu an ram khi Laitlang pungsan in tlang a tamnak hmun si. An tlang pang le vei pawl ah khin an hriamnam pawl, an missile te hna, an nuclear zong thuh khawh tuk dawh si cu. Mah khi khan an rak bawh hna lai i Iran cu thah cawk lo an si ve cu ti. Zuat ralkap lut hna seh lungtum hmanh in an ṭhuat khawh hna lai si. Tahchunhnak ah tlang hna i dir i lungtum van vorh hmanh ah khan rianṭuan cang cu. Ka hei chim duhmi cu hriamnam ṭha kha anmah tawk tein neih ve. An i chuahsual khawhmi si. Iraq bantuk si hrimhrim la lo. Tam tuk ralkap an thi kho. Cucun USA lei kha biapi tuk ve hoi. USA zapi ram chung nih an support mi ral si lo. Vietnam ral kha uar lo cemmi ral a si tiah an ruah nain ramchungmi zeizat nih dah mah hi Vietnam ral hi an duh lo i an duh timi lunglaknak poll an tuahmi um lo ti si. Asinain atu Donald Trump i Iran a van tukmi poll an lakmi ah hin a duh tu an tlawm tuk. Amah Donald Trump a rak uartu meka mu kha hrawnghrang le Republican hrawnghrang lawng nih khan an uarmi si. Cucaah hi Trump nih Iran ral a tukmi hi 41% lawng nih an cohlan than pek ti si cu. A dang a tangmi pawl nih khan than pe lo i tuanbia zuet tuanbia raltuknak ah American zapi nih dirh lo cemmi ral cu atu Iran ral hi si cu. Tahchunhnak ah Iraq ral lio hna ahcun 75, 76% nih Iraq ral kha 76% nih USA rammi nih citizen nih kan kula cu fawinak cun USA rammi 76 nih dawh Iraq ral kha an rak dirpi cu tongh bok ding si timi kha ṭhuat ding si ti ding si timi kha. Cucun Afghan war kha 92% American mi zakhat lakah 92 nih Afghanistan tuk bak ding a si ti si cu aw. Nai deuh i ral US nih an tukmi ral he van tahchunh hna hmanh u Iran ral hi 41% Iran ral. Khakha si le khika ramchung lei khan a lar lo tuk. Ai luh sual ahcun ka ṭihnung tuk ṭhan rih. Ramchung lei an buai tuk lai nang mak te ko la. Cucun kan ka chim hruhhralh cang bantuk khan raltuk USA bom a thlakmi, hriam a hmanmi man fak tuk. Atu i Iran i a thlakmi hmanh khi khi bom a thlakmi pawl khi nikhat i tuak nikhat hrawng ah nikhat ah ni zat hrawng sala timi khi an tuak dammi ah hin billion pakhat hrawng tal cu a si men la ti cu nikhat i a hmanmi aw nikhat lawng nikhat te ah billion pakhat hmanh a phak cang la ti cu cu tluk i a man fakmi cu si. Ke lu chinchin cun human cost minung an thir ila minung man cawk khawh lomi zuat i ralkap an man. Hriamnam kuan man lawng si loin USA ralkap an nun man. A phu ma a phu la fim ko cun phu lo cu. Cucaah fim i pak mi nih cun US president pawl an tuk bal lo nak si cu. A hlawk lo tuk. Aho cio po vawlei cung i a van kan hnursuan rih mi atu kan tem cuahmah mi kan tem ṭhan rih lai. An i mak za lo cun kan tem thluahmah ni. Tuak u a hnursuan mi vialte a hlawk lo tuk. Phu lo. Caah cun a mak tuk ti. Mak tuk cu. Iran ral tuk khi. Nuclear han a kan tongh tak ko lai i a kan cheh vial vawlei a hrawh lai ti cun a phu kan ti hnga te. Nuclear zong a siam thlu cang timi zong um nak tehte evidence um lem lo i hei tongh hei ti bantuk pungsan. E ka bia ka kir ṭhan la. Cun Donald Trump nih heh chet tiah missile hna kha ka kap a ti te. Nuclear hna kha ka kap a ti i an drone hna kha Iran drone hna kha kap a ti. Tam tuk ka hrawh cang te. Zeizat hrawh ai fiang khawh lonak cu Iran nih zeizat lah missile hmun a neih, missile te zei bantuk a zat a neihmi, drone te a zat neihmi, nuclear te a zat neihmi, khoika hmun ah ai thup maw kha vialte theih khawh a si lo cu. Ka hei chim duhmi cu hiti tian tuaknak ah atu tiang i Israel le USA nih Iran hriamnam ral hriamnam kan hrawh men timi khi missile siseh drone siseh cheu thum cheu khat hlei lo a si rih lo ti si cu. Kha bantuk khan thil an um. Ai khon ziar ti kha an zumhmi si Iran nih. Lut sual hna sehlaw kawrong kha te USA ke ralkap lut sual hna sehlaw an i retmi an bukbau ton i chiahmi hriamnam pawl an van ṭhuat hna la le ṭih a nung kho tuk. Kha pawl ka van chimmi pawl chirhchan khan Donald Trump nih hin velo Iran ah hin ke ralkap hi a thlah men la lo ti kha ka zumhmi si. Asinatein anih cu a zinglung le a zanlung theih khawh si lo. Atu ah zeithla um rih? Atu i kan van chim i Arab ram paruk ah kan tawk US ralkap ah chiah chap hna kha zeithla chiah chap hna kha thongli thongthum in thongli karlak hrawnghrang nai ah kuat chap duahmah hna ti. Kha ram ruk i a um ciami kha khi thong 50 thong 50 le thong thum hrawng ti si. Thong 50 thong thum kai ko men. Le a van chapmi hna thong thum thong thong thum le thong li chap khan thong 50 le thong nga in thong 60 karlak hi atu USA nih humhimnak a pekmi hna Arab ram ruk ah khan an um cang ti si. Khakha van zoh ve tikah ziah hi, hi pa hi Luh tak hlah ma ai timh ko le si hnga van ti awk khi a si ve ngai. Le ka van chim cang bantuk khan anih hi raltuk khi a duh ngaimi zong si lo i atu thil hi voikhat lungthawh i a tuahmi kha a si tiin ka zumh ve lo maw. Kha a si ko caah khan kha pawl van ruat khan ke ralkap tiangtiang cu thlah men la lo eh hitin ai ngol te men ko la ti zong hi kam khat ah ka ruat nain kam khat ah zinglung le zanlung theih khawh lo minung mak lo tukmi si cu a vung veng tiin ka duh ve ti lo mah hihi Iran a ka ti ning kan i chawnhbiaknak pawl a kan timi ka duh lo ka thinhang cang ti phung cu zong tawng hna u ti thlah khawh ṭhiam zong ka si. Cucaah cun voi ah a thlah hna la maw Iran Iran ah hin khi US ralkap ke a thlah hna la maw Donald Trump nih timi kha a thlah hna la lo ti bu khan a thlah khawh ko hna timi zong kha a um ve ṭhiamṭhiam ko ti kha van chim mi si le a thlah sual hna si cun halnak te kha regional war. Iran nih Iran nih ai neihmi bukbau tu nih ai neihmi hriamnam phu chen lai e Arab ram paruk zuat te ralkap umnak hmun kha khuaci kan mui ko la. Kan celh ve ti lo tawng ve cang si lawn ti lo ram ruk pawl nih an van leh ve ahcun atu cun let dih lo cu cucaah regional war si kho lo cu an van leh ve ahcun zeithla a tho kho indirect hna in NATO hna kha cun i tel duh lo cu mu an fim cu annih cu khu an tuak kho cu international law UN law nih tlai UN charter nih tlai Mah hi bantuk ral um phung si lo an ti cu. Lama Donald Trump RSA ti hawi pawl, NATO pawl he chet tiah tariff kong in a tongh hna ve hna mual phawh pungsan in ti hna cu mu a van herh ve ṭhan cang hna. Iran ral a van tuk in sorry kan kan telpi kho lo an van ti ve cang cu te. Nain British hna nih khi airbase ai neihmi vanlawng hmunhma ai neihmi hna USA a hmanter ve ko Iran tuknak ti pawl cu bia um ee. Asinain a si te lai lo cu mah lawng zong kha USA ke ralkap an luh sual ahcun atu ka van chimmi regional ah khan a peh ahcun NATO te pawl zong kha indirect tel khawh si cu. Hiti hin ti ti intelligent maw kam khat kam khat khat in ti an i tel khawh ve nak ding ca ding cu an ralkap an um ve hna la cu an um ve hna cu an ralkap hna an thih ve cun thlah an hau la cu. NATO ram pawl, Europe ram pawl zuan khawh a si. Russia zong nih zeimaw tiin zuan khawh. China zong nih Iran tanh in zuan khawh. Mah cu dirhmun ahcun kan dir, kan vawlei hi. Cu vial cu ka chim khawh tawk siseh la, kai lawm. Siseh, ṭha ṭha. Kan i lawm taktak si. Kherhhlainak nang kan tuahpiakmi a ṭha tuk hringhran. A si ahcun atu kha strategy lei, diplomacy lei te pawl kha kan van chim i next question ah next next question ah hin se hika hin Sia Changkhar khan nangmah kha van in hal beh ko ning la te. Next question ah van kal hna usih law global impact ah hin van kal tuah hna usih law atu lio cu tu kan chim bantuk in khan Datsi man zong cu a kai ngai le datsi man kan rawnmi hi nihin chun ah datsi ka rawng le kei ka motor he Land Rover si le diesel cu a si chin chap le tu he ka mah hmanh cu Sam Club a man Sam Club cu discount a um deuhnak kha si le mu. Kha hmanh ah khan ka rawn le 98 bak a phan. Le khatakhan si cang le nikhat chung kan rian ṭuan khan khi a va si cang. Kha dirhmun kha si i hika in biahalnak van ummi cu hi buainak crisis nih hin vawleipi sipuazi tlaknak ti tikah atu hi cu van tlak ka lawng a si i recession taktak maw harnak taktak hi nan van cuanh tikah hin a chuak lai tiah nan ruat maw timi te kha very simple question van si ko seh law mah cucu global impact lei kap in khan mu van cuanh tuah la se seh nangmah caan. Si vawleicung global chawlehthalnak recession kha mithiam mi economist tampi zong nih a muisam a de cuahmah cang ti kha an timi si. Zeicahtiah zinan le datsi kong khan kan zei paoh hi zinan le datsi kong kha si cu aw. I rak ruahmi thil ah Donald Trump i Iran a van tuk hlan, cu hlan vialte vawleicung ramkip nih assumption timi ruahnak an neihmi cu datsi man hi tlawm tein vawleicung kakip ah cawk ding a si timi kha vawleicung ramkip cozah nih an thinlung a ummi si. Tlawm tein kan cawk lai i mah hi hmang hin mah le ram cio sipuayi chuahsernak phunphun te chawlehthalnak a ṭhangcho la. A tawinak a chim ahcun datsi man hi niam tein khoika ram poah a cawk khawh ti kha si. Cucaah nihin chun i rawl kan ei khawhnak pawl zong hi niam tein datsi kan zuar ruangah kan si cu. March ni in kan theih viar ko kha Iran nih khan Strait of Hormuz ah theih zong kan theih ngai cang ko kha. Kha hmunhma pi kha sangphalawng tilawng datsi a phurtu pawl umkalnak si le meng 20 le meng khat hrawnghrang a kaumi khi a si ti si le mah khakha Iran te pawl cun atu i ka van chimmi Arab ram paruk pawl zuate a cawnghmi hna kha a humhimmi hna pawl nih an hmanmi lam kha si caw. Iraq zong nih khan a hman an ti. Kha pawl datsi an phurhnak si. A van phih khar tikah March ni hnih in kan tleu ko cu tu hi. Aa pawl nih kan van theih ko kha. Nizan nai March ni 29 i The Guardian News i a ṭial ning le bang ahcun barrel pakhat te ah khin dollar 100 in 120 kar tiang si ti cang cu a. Man a fak tuk Australia zong kan si. Balo bak si. Ing a puang ko dat si thuna. Le chim duh cu datsi, datsi, datsi. Kha datsi kha man a kai tuk cang le. Datsi man a kai tuk tikah tangka kan pekmi kha catlap bantuk sawhsawh lo ko cang cu si lo maw? Inflation kha. Ai tlai colh ko cu. Man a nei ti lo tangka kha. Cucaah zeithla a chuak vawlei cung pi i chawlehthalnak thil ka chuahmi ka kuat ramkip ah i kuat cang cu a duh ti. Thil ka chuahmi ka kuat. Tahchunhnak ah Kawlram in thil ka chuahmi kha zuet hna ka kuat. Company neimi ka si. Nain datsi man a kai tuk tikah a phurhthlutnak kongkau hrimhrim ah khan supply chains ah khan a hnuar tuk cang. A man a fak tuk cang cu pinah. Cucun thil ka chuah dingmi ka chuah lionak ka chuahmi production caah khan thil ka chuahmi caah khan datsi hau cu seh in si um ti lo tikah silole a man fah tuk tikah cun thil ka chuahmi zong kha a hnuar cang. Cun ka chuah khawh hmanh ah datsi man a fah tuk cang caah thil ka chuahmi man a fak tuk cang. Cuti cio cun ramkip nih an ton. A kal kho ti lo. Thil zong kha khi a man kan cawng ngam tuk ti lo cu ti. Herh tuk lomi kan cawng ngam tuk ti lo cu. Khate khan ramkip ai phua tikah global recession timi kha a mui hmai a de cuahmah cang ee tiah economist pawl nih an ti kan timi ka si. Hi ral hi a sau deuh tik i Strait of Hormuz timi sau deuh ai khar paoh ah global recession timi global recession timi cu zeitin thlalai holh ah ka ti hnga ti ka tuak len e a mangṭam chawlehnak mangṭam ti a hman hnga maw ka ti le a si ciah lo natein Lai holh he a van i neih cemmi ahcun mangṭam bantuk in tahchunh ko usih law a ruang cu thil chuahmi pawl kha tlawmte lawng chuah khawh si cang. A man zong man huaha ti lo. Company hna thil tam ngai pung hman in caan kel in chuahmi kha a zor tuk cang an chuahmi kha datsi man a ṭum tuk ruangah. Tawm tein chuah cang caah zei pawl thla chuak kho, rian a rak ṭuan cangmi zong khan an herh ti hna lo tiah rian a ṭuan cemmi rian an phuah thluahmah hna. A herh lomi kha cun phuah thluahmah cang hna. Cucaah rian neih ciami hmanh kha thlau khawh thluahmah nak dirhmun ah khan hi datsi a harnak a chuakmi nih hin a chuahpimi si. Le amak ngai ka timi cu aw global recession hei ti bantuk li economic lei ka thiam tuk lo natein kan nih Australia na tahchunhnak ka chim ta la mu. I datsi hi Australia ram tampi chuak ve le mah hihi ṭha tein thla zeimawzat chungah Australia nih hin datsi a chuahmi hi ṭha tein i khon lo i emergency tonsapup thil a si cang caah a chuah ve ahcun Australia ram chung hi Australia ram i a chuakmi datsi in a kan zat pah ve ko la ti kha ruahnak um. A ṭum deuh la maw datsi man ti kha mah ka, ka, ka van theih duh tukmi si a ṭum hlei la lo fung in. Tampi a hung hlei lai lo lem in. A ruang cu ka kip ah tatsi man a fah cang caah khan Australia market zongah kanmah te kan i chuah khawh zongah khan datsi man ka sang ṭhiamṭhiam lai. US zong cu ṭhiamṭhiam. Cucaah cun chim duhmi cu datsi man nih khan zeizong te tlaih dih. Zeizong te tlaih dih. Cucaah caan sau vang kal lai i khate khan vawleicung chawlehnak market pi kha a thahripi thir thluahmah la le mangṭam in a mitmui ruahmah la le kam vawleicung chawleh thalnak pi kha mu a mitmui hei ti usih. Tha dih thluahmah lai i khate khan a kan hnursuan vek ko la. Mah hihi global recession hi a chuak ko ko ti kha mithiam pawl nih an zumh bantukin kei zong nih ka zumh ve. A fiang tuk ka ti. An ngol lo lam ahcun kan ton dingmi si. An ngol sual hmanh ah khin atu chun ni bak in ngol hna sehlaw Donald Trump nih Iran a tuk hlan i vawleicung chawlehthalnak dirhmun a phaknak ca dingah kum khat in kum hnih rau la ti si. Cucaah global recession timi vawleicung chawlehnak mangṭam kha hi ral hi Iran ral hi ni 30 plus thlakhat leng si la te thlakhat leng a si bak cang ning cun global recession a chuahnak ding hi risk a sang chin lengmang ti si. Cucaah cun i kan van chim cang bantuk khan kahdaihnak lei le i biakchawnhnak lei zongah khan ruahchannak khi a tlawm pah i hitihin kan kal rih ko lai caah khan thil kan ton dingmi pawl kha kanmah zong timhcia tein kan um khi i ṭhihphaih si lo maw kan thinlung i timhcia tein kan um biapi rua ti ruah ka ruah i cu zong cu a herh si le a donghnak lei hna ka chim chimnak caan kan neih le ka chim ṭhan ve ti lai le kanmah Laimi ca hna teh zei bantuk tiang ti bantuk Laimi perspective hmuh ning zong i chim zong khi a caan a um te cun ka nolh ve te lai i na bialehnak atu i na biahalnak ka cu kha vial in kan leh khawh tawk ka si rih si la ka lawm tuk. Siseh, ṭha ṭha. Ok, ka hin Pu Za Sang nangmah zong hi ka hin global impact kong he pehpar in zeitindah na hmuh? A cheukhat cu hi bantuk hi zeidah thil a chuak kho timi kan chim tikah hin ṭhihphaih phunphai ah hin vei a relmi an um le mu. Ṭhihphaih si hrimhrim lo timi te zong kha van chim ka van duh. Siseh kha nangmah caan siseh law. Siseh, atu i ka van awt duhmi cu Trump hi election lio te khan president ṭha si lo, US ram caah hin US sipuazi a tlakter lai, US thazaang a dertertu a si lai, a policy ka zoh tikah ti khi ka rak chim peng kha si lo maw? Kan dothlennak ca zong a ṭha lo, US ram ca zong a ṭha lo, US hi a tlakter lai ti khi kan chimmi pawl khi kanmah nih kan ruahmi si lo khan mifim mithiam hna nih an tuaktanmi kan chimmi kha si. Mifim mithiam a tuaktanmi nih an chimmi peng khi caan a van kal tikah cun a tling peng. Mah caah cun atu i kan rak chim pengmi thil vialte khi mifim nih an tuaktanmi ning khin a ra thluahmah ko tu hi mu. Mah caah cun Trump nih hin US rampi cu a tlakter thluahmah ko lai ti cu atu hi a fiang thluahmah cang. A result hi atu hi kan tep thluahmah cang. Le hin hum hmailei ah kum hnih kum thum ah a ra thluahmah lai. A ṭham a dih tiang ah kha sipuazi a ṭha hlei lai lo i kha khan a dih ko lai i US vawleicung i US dirhmun zong kha kha khan a tla beh te lai i amah chan i a rak kai dingmi president amah hnu a rak kai ding president nih khan zeitindah a van sersiam ṭhan kho te lai maw timi lawng ah question a um cang timi dirhmun ah khan a um timi te kha van hai te van langhter hmasa ka duh. Cun hi pawl kong kan chim tikah hin kan van i fian khawhnak ding caah cun van langhter ka duh ngaimi cu kan nih Laitlang hna cu self sufficient kan si cu. Self sufficient timi cu cozah kan i hngat lo. Khoika ram poah ah buainak zong um ko seh, lo te kan tuah ko, dum te kan tuah ko, tiva te kan hrawn ko, ram chungah a chuakmi ba maw thingthei na kan ei lai i khan kum hnih kum thum kum li kum nga pi zong kan nung ko lai. Asinain American ram te pawl Western ram ah cu khakha si ti lo. Nihin ah hin atu i a rak kan zoh cuahmah mi Donald Trump supporter vialte zong kha nan khi ṭihnung ah nan um viar fawinak chim ahcun maw. Zeitindah ka van chim lai si ahcun a fiang bik i van langhter ka duhmi cu Laipa pakhat nih inn an cawk. Down payment hi tampi kan pek lai i monthly payment hi tlawm tein siseh an duh ruangah khan down payment kha ting khat le sung ah bak an pek i inn an cawk. Inn cawk tikah an rian a sim a pi lo i inn man an pek kho ti lo tikah bank nih policy an ngeihmi ning tein voikhat an pe kho lo, voi hnih an pe kho lo, foreclose an tuah hna, an bank an inn kha an ting ko. An ting tikah zeidah an sung chih? Down payment rak pekmi anmah phaisa cash bak i down payment an pekmi tiang khan sung chih dih. An inn cu bank an i lak ko. I US ram ah hin foreclose inn ting piak timi bank nih an duh tuk cu. Kan theih mi maw? Inn man hi pe kho hna hlah selaw bank nih ting piak hna usih ti si ahcun down payment an chiahmi tiang kha na lak dih tikah khan anmah nih man deng tein an zuar i anmah cu an sung nai sai lo maw an caah cun an hlawk tuk. Caah cun ka van langhter duhmi cu atu i sa chan nih van chimmi kha zeidah van i tlai si ahcun American sipuazi a tlak si ahcun Amazon na rianṭuantu, Walmart a rianṭuantu, inn bill a pemi, nupi rianṭuan lo pasal pakhat lawng rian a ṭuanmi, rian in phuah hna so kha nan um lai mu. Kan company a pio cang rian kan nei ti lo. Lay off si ver ko ti su kha rian nan kawl lai kha rian nan ṭuan lai. Zeitin dah bill nan pek lai? Khatiang khi kei cu American nai ngai zi kong ka cuanh tikah khatiang khi ka va tuak mi si ka va ruat peng mi mu. Ca cun Trump hi a tlin si ahcun kanmah Laimi bantuk company i rian chiarhu te a ṭuan i inn le lo te hna ai zah ve mi kan ca khan ṭihnung tuk aw timi khi ka chim peng mi si mu. Ca cun atu hi zinan man hi ni Iran ral a tuk hlan ah khan barrel pakhat ah $70 si i atu cu 115 a kai cang. 150 a phak sia han cun vawleicung kha vawleicung kha kip kha recession a tlung lai ti si ko. Recession a tlung lai tikah recession kan ti lengmang mi zeidah a sullam si ahcun rian um la lo voi na chim ahcun company a neimi pawl invest a tuahmi pawl nih khan an phaisa kha invest an tuah ngam ti lai lo le an tlaih cang lai. A ruang cu sung an ti ruang khan maw? Ca tukah an phaisa kha thong an thlak lai. Cash in an na chiah lai. Sui te pawl an cawk lai, an na chiah lai. Sipuai a ṭhat tikah zuar ding hin an tuah viar lai e. Company ah rianṭuan ding um ti la lo. Tikah cun harnak a tuar dingmi, a suffer dingmi cu rian lay off mi minung pawl, rian a nei lomi, company rian a pioh, company a pioh i rian um ti lo ti bantuk minung pawl kan caah khan recession si ko kha van i fian dingmi cu. A vawlei cung ningpi in kan har dih lai tinak a si lo. A har mi te kha te lai kha recession ti cu si te lai. A cun kha dirhmun ah kan ra cuahmah. A cun tu hi kan Laimi US a ummi si hna seh, ralṭha te kan chim ko hna maw rak ngaimi vialte. Trump kan ṭanh ruangah hin zeihmanh kan hlawknak um lo. Nain kan i chapmi tu cu policy ruangah hin harnak kan tong cuahmah timi tu cu kan i chapmi si maw? Le kha i a van peh dingmi ka van peh dingmi sporting idea cu zeidah si si ahcun atu khi the Trevor Hormone khi Iran nih a tlaih cang. Atu khi Red Sea coastline an ti i Red Sea i arhmong bantuk te khi atu Saudi Arabia in khi a dang i varal i khi rili an lam khi Red Sea lam khi Houthi nih an control cu tu khi mu. Houthi cu Iran proxy tapung an si ko le. Mah caah cun atu hi Houthi nih Israel kah ve cang tikah ral an lut cang. Mah tikah Trump nih the Strait of Hormuz an open lo si ahcun Iran nan ti lam vialte kan hrawhpiak dih hna la ti i Middle East ah hin ṭihnung bikmi cu ti si cu. Annih cu Thessalon si tikah Trump nih Iran an ti pawl khi a kah cikcek sual si ahcun a hi ai khat ti si maw? Ti lo in ahohmanh an nung kho lo. Minung tam tuk te an thi lai. Ti ruangah maw? Iran nih an duh ve lai lo i Saudi Arabia le UAE hrawnghrang i an tilam vialte kha an kah ve ko lai. Cutikah zeidah cang kho? Ti loin ahodah nung kho mu? Kha pakhat le pakhat kha harnak an i pe lai. Cun chan nih van chim khan US Iran nih US doh ah hin survivor ai tim ti peng mi khi US ram pe ka lai lo. US sipuazi a tlaknak ding khi mi cu focus mi si peng kha strategy si. Ata cun US sipuazi a tlak khawhnak ding caah cun UAE i an tilam kha a hrawh piak ve ko hna lai. Muslim ram ka unau an si a ti kha tuak la lo. US a tlaknak sipaw cun ṭhuat ko lai. kha dirhmun kan um i aca cun atu i biahalnak ṭhin ah zong ah van i pehtlaimi cu hi hi ral hi a kau thluahmah kho mu. Saudi Arabia hna nih an celh lo i an lut cio ma. Hi ral hi a kal thluahmah ko si ahcun vawleicung sipuazi cu sipuazi machine kan tuk si ahcun harnak tampi a tlung ko lai. Kha dir dir e. Mah caah cun atu Iran ral hi a sawsawh si lo. Minung tampi nih a thiammi hna nih ṭihnung tukmi ral si hi cu va tuk me bei ding si lo, va tok me bei ding si lo an ti lengmang mi khi a ṭhi mi vawleicung sipuazi a ṭhi dingmi khi a tam tuk. Cu hmanh ah cun atu kanmah bantuk Laimi bantuk sifak santlai lo tete warehouse le company hrang te a ṭuanmi samawt te a tuah i tikhin a survive mi minung pawl ramdang i khuasami pawl kan ca ko ah hin hi thil hi harnak taktak a phan sual si ahcun a tuar dingmi fak ciami a tuar dingmi kha kanmah kan si te lai ti kha vawleicung global impact umtu ning pawl kha kha a tawinak tein cu ka van langhter duhmi si. Siseh, a ṭhaṭha kan i lawm. Seh atu tan i an van chimmi he pehpar in hin Iran le US kong he pehpar in hin a cheukhat nih cun hitin kan ruah men lai. US nih a ṭhuat tikah Iran nih US tu lehrulh loin US ralkap tu lehrulh loin a pawngkam tu a ṭhuat hna tikah khin a phete ti phunphai zong kan ruah hna men lai. Asinain mah khakha minung taman lu kan ti ko lai cu te. Taman lu sawsawh i khuaruah ning a si i kha bantuk pawl khi kan ruah a si ahcun zeitindah vawleicung raltuknak ah zeitindah political lei in a si ah bantuk raltuknak strategy a kal ning dan a si timi tu kha khalei kap tu in khan kan ruahnak kha hminthin deuh in kaiter deuh in cuanh kha vei kan thiam a hau timi te kha van chim ka duh. I atu nai ah khan siachan nih a chim bantuk in mi pakhat a ṭhawng tukmi nih mider te kha a vuak a si ahcun a thazaang in a tei ding kha a si ti lo. Cu tikah cun thil a cang hnga dingmi cu a pawngkam i a ummi thing le lung zong kha ai lak a hau caan kha a um. Kha bantuk in khan thil kha survive nak ding caah khan cun thil kha vawleicung thil kal ning seh minung pakhat le pakhat te kan i vuaknak hmanh ah mu kha bantuk te kha si tikah Iran nih hin a pawngkam zeitindah atu siasang nih a chim bantuk khan ti pipeline ti te pawl ti an chuahnak te pawl kha a ṭhut taktak a si ah khan cun khe US ram ah atu Walmart te pawl Kroger te pawl ah ti phapha in a cawi ding pengmi kan si. Khi bantuk ti pakhat te hmanh khi a phih a si ah khan cun biatak tein khin vawleicung hi hnursuannak timi a fawi tuk timi te kha van chim ka duh i khi bantuk an strategy tete khi theihthiam tu khi biapi timi te khi a karlak te van tenh ka duh phete a phete tuk eh ti bantuk sawsawh very simple view tein khin khi bantuk hi kan cuanh lo ding ah khan strategy kha van chim ka duh i atu kha global impact kong kha nan van chim i a donghnak ah hin question kan van hal duhmi hna cu mah he khan ai van lo pah ko. Asinain future crisis and risk ka ti i hi zawn ah hin thuk deuh in nan van langhter khawh a si ah khan cun ka zawn ah hin van kan chimpiak khawh u law timi zong kha van nawl ṭhan kan van duh hna i future crisis and risk timi te ah hin ruah ding ummi cu atu ah hin US ram ah hin kan um le a hmun ah ummi kan si ruangah hin a ṭih awk zong kan thei lo kho men a phunphun in mu. Vei zei he dah ai lawh ti si ahcun Cawngta puai rawl lio ah khan khe a Hakha a ummi nih khan cun lung a ṭihnak zong kha an rak thei men lai lo. Thantlang hrawng ummi zong nih ṭih awk kan thei lo. Nain khuate lei ummi nih cun Cawlta puai rawl a um lai kha an rak ṭih tuk. Vei bum a puak lai ti kha si le mu. Na chim duhmi cu atu he Laitlang lei hna nih cun refugee in kan ram ṭhat lo ruangah ram ṭha ah i dornak dingah kan panh kan ti lio ah hin atu kan umnak hmun hna he Laitlang nak hmanh in ṭihnung deuh hmunhma he a si khomi a si. Laitlang i a ummi hna hmanh in hin vei vanchiat ahcun hi ralpi a thawh taktak a si ahcun a thi hmasat ding hmanh khi a si khomi kan si. Tahchunhnak ah maw van chimmi a si. Cucaah cun hi ral hi pehzulh in van kal ko sehlaw khi expect a phunphun in khan angle a phunphun in khan van zoh in Zeitindah risk a um? Zeidah mah chungah cun i ralrin ding um? America mipi nih zeidah na ralrin ding um? Kannih Chin miphun zong nih zeidah kan i ralrin ding a um? A sawsawh in thil kan ruah thil kan ruah herh lo zia tuan deuh i kan unau pa nih bia an kan hal bantuk in khan zeidah kan ram kong hmanh buai lo in mi ram kong cu kan buai ti bantuk maw kha bantuk kha si tikah hi bantuk thil nih zeitluk in dah buainak ṭihnunnak an kan pek khawh. Kha bantuk kha chuak hlah seh ti kha kan duhmi a si i sihmanhsehlaw hi bantuk thil kan vawlei ah kan hmaika um tikah zeitluk in dah ṭih a nun, ralrin a herh, risk a um timi kha a donghnak te van siseh law ka hin siachan nangmah kan van sawm. A sang nih chim hmasa seh a ṭha lo ma? Okay, na request bang si ko seh. Sala atu i kan van chim cangmi he khan tlawmpal te cu a van i pehtlai ko le maw? I tihin ka van chim lai. A ruang cu biahalnak tete comment tete ka van hmuh pami ahcun nuk hi hmailei ah nei seh teh cu tikah cun atu te la maw ti bantuk pawl tete hna zong kha van tial caah khan atu kan van chimmi pawl a tlang khawh kha donghnak zong van si ko lai caah khan ti khan ka van chim lai i le Israel le Iran le US karlak buainak hi Iran cu atu tiangah an central message pi cu Iran cu Israel caah ṭihnungmi si. Nuclear a ngeih si ahcun Israel kha vawleicung map in ka hloh lai ti caah a hloh ko lai. Nuclear bomb pi kha a puak ko lai ti kha Laimi siseh, US lei siseh, Israel a ṭanhmi kan thinlung ummi sim kho maw? Cun Israel zong nih khin Samson option an ti i Samson option timi cu an nuclear kha a min a si. Nuclear hi an nih hi 90 warhead hrawng an nei ti si le maw Israel hi. Le Samson option timi cu Samson nih khi innpi a nam i a cim te. Khatte chikkhat te na bia kan van phit ta ka van tenh ta tawn le atu i na van chimmi nuclear kong he khan na van chimmi he khan pehpar in maw hmuh ning van hal chap ka van duhmi cu nuclear hi mifim mi hna nih an ti ning ahcun nuclear hi i tuknak taktak a si lo maw i defend nak ding caah khin shownak shownak sawsawh te khi a si tiin khin an ruah ning a si. Le cu caah cun atu an vawlei cungah hin nuclear a neimi tampi an um ko. Ahohmanh an i thlah hnawh taktak lo maw? Thlah taktak kha cu an ṭih sinain i defend nak te lawng a si. Iran te pawl hi cu kha nuclear ruangah van ti si tikah hin va nei ko hmanh sehlaw a chuak taktak hnga maw timi kha na bia chungah khan maw shownak menmen te ah ko ti mifim mi hna nih an timi i vennak ding te ah an rak tuah ciomi a si ko mi kha a si lai maw? Silo Iran nih cun an neih si cun a ṭhuat taktak ko lai maw? Iran lungput zong kha fiang deuh in van langhter ding khan kan van sawm duh chihmi si. Si si si. Atu na question ah khan zeimawzat a van fiang le Israel nih Samson option timi hi Israel hi tuk ding in le hloh ding taktak in khi imminent threat kan neih si ahcun khi hrial khawh ti lomi ral kan nei cun kan puah ko lai timi kha an policy si maw? Mah tu tutan ah hin Iran ah hin Samson option an hmang lai maw timi question tiang kha tu ah media ah rak chuak lengmang mi kan an hmuh ko lai. Le ka van langhter duhmi cu Israel nih Samson option nuclear an ngeih 90 war an ngeih timi kha zapi thinlung ah a fiang bakmi si maw? Le Iran nih hin zei ruangah dah Hamas a bawmh hna i Hezbollah te pawl khi tihin a bawmh ve hna kan ti si ahcun uh, anmah lei political khi biaknak lei views le Israel tannak lei views hin kuat lo khan khi a reality a pol a politic a reality te khan khat te van van cuanh ta usilaw Palestinian nih an khelmi cu anmah Palestinian right independent kha Israel ram i independent ngah ding te kha si ve cu mu. Two state solution te kha an khelmi si cu mu. Mah ca kha tung an thomi si ah. Aza cun kan nih nih Chinmi nih self determination kan khelmi he khan ai khat ko anmah i an ṭawl han yi kha mu. Mah an ṭawl han yi kha Iran nih a bawmhmi hna si. Israel va hlohnak ding ca i a bawmhmi hna kha si lo khan anmah Iran nih an chim pengmi mu. an ṭawlhan hi ongminnak ding caah hlawhtlinnak ding caah Palestinian pawl i an covo an right an freedom ngahnak ding caah kan bawmh hna ti khan chim pemi si. Cucu political lei khi minung sinak lei cuan ahcun a dik ngaimi bia si ko cu. Mah caah cun Israel le kha Middle East hrawng piahtana khi Palestinian khi ṭha tein independent ngah hna selaw hi piahtana khi tampi a dai ko lai ti khin kei cu ka cuanh ning si maw? Le Palestinian nih ram Israel nih 1948 i ram an dirh ṭhan hlan ah khan kha area vialte khi the state of Palestinian timi rak si cu. Mirang chan ah, Turkey chan ah, empire pahnih chan ah khan Palestine ram ti i tathmatmi recognize mi ram rak si cu. Mah chungah khan Palestinian tu khi an chuah hna le Israel di ram van dirh tikah ram neitu ti i ai ruah ve mi tu khi atu ahcun ram ngei lo tu khan van tla ve tikah cun ṭawlhlan i an khel mi si mu. Mah caah cun mah an ṭawlhlan i kha Iran nih a bawmhmi hna si. Le Hamas pawl tu Palestinian Pakistani Muslim an si ko cu atu Saudi Arabia te pawl he ai tlai mi khi an si ko cu mu. An bia an Muslim si cio zong ah khan an ai dang mi si ko cu asinain an ṭawlhlan zi kha bawmhmi hna si. Le a ca cu tu biahalnak ka van langhter duhmi cu nuk khan nei taktak hna selaw Iran hin a hmang lai maw timi question ha kei nih cun a hmang lai khi ka zum bak lo. Maw? Tuan ah ka chim cang kha political leverage ah khan North Korea nih a ngeih bantuk i amah Iran himnak ding ca kha le cun Palestinian pawl nih an right covo va ngahnak ding i mi va ṭhihpheihnak ding tiang kha khatiang kha an tuah ko lai. Israel va hloh tak kha cu an thinlung ah um lai ka zum lo. A ruang cu Iran hi nuclear hin nei selaw Israel khi a kah bak hin Iran cu US nih kah ve ko lai hi cu an tlau ko la cu ah cah cun suicide i mah Iran vialte tlau dih i Israel va thah cu zeidah ṭhahnem a sullam um lo cu mah cah cun hi politic hi ṭha tein van cuanh tikah Israel Iran hi nuclear hmailei a va ngeih hmanh ah khan Israel khi map in hloh i va tuk i va hloh cikcek tiang kha hmang a hmang lai ti kei cu ka zum lo. Cun atu Obama nih deal a rak tuahmi zong ah khan kha ning te kha rak kal ko selaw an ngei hlei lai lo. Khi ning te khan UN nih ṭha tein an check lai i nuclear cu tuah an tuah hlei lai lo ti kha kei cu ka pawm ning si ka hmuh ning si mu. Kha kong kha cu ai dang cio. Le kha dirhmun kha atu hmailei politics timi cu kha dirhmun a simi kha nihin ah ṭi phanphan tuk in Israel nih ṭi phanphan tuk in an regime change ah politics nih ral an van tuk tikah a hleihluat pi in vawleicung mi vialte nih kan tuar. Ngai ti cun atu ral hi um hlah selaw tu hna hlah selaw hmailei zong Israel him ṭhiamṭhiam ko lai. Sullam cu atu hi tu hi atu i harnak tu hi kan luat lai. Ha dirhmun a cang kho. Le a ngeih si ahcun a kan tuk lai, a kan hloh lai ti lengmang mi ṭhihpheihnak bia khi hmailei i thil a va can tikah khan pokpalong bia rong a cang kho ṭhiamṭhiam timi te point te kha van langhter ka duh mi si. Maw atu i ral kan thohmi hi sullam a ngei lo. Hmailei ah khan pokpalong a va cang khomi thil ṭhiamṭhiam a si ko timi te kha van cuh hmasa ti ka duh mi si. Cun tu cu US mipi nih Trump supporter lila nih Iran tuk an duh lonak a ruang cu atu i kan van chim cangmi global impact ti kha si ko. Hmailei i zei bantuk harnak hna a va cang lo dingmi politic timi cu tikhan a va kal lai i a vai thleng lai i thil ṭha pi zong a va cang khomi a si komi hmailei thil kong theih lomi ah khan zei ruang ah dah harnak hi kan tuar lengmang maw? A herh lo ah US ralkap an thi lengmang, a herh lo ah hi inn foreclose na kan tong lai, sipuazi na tlak viat lai maw? Mipi di kan tuarmi hi sullam nei lo timi kha US mipi tampi nih kan tuk an duh lonak ah ai telmi cu makha si ko. Cun political solution tu hin negotiation tu hin kal ding si ko, deal ṭha te tuah ding si ko, nuclear an ngeih lo nak ding tu ṭha te komh ding si ko mu. Ti kha atu i US bikin 60% hin cun hi ral hi against an tuah ro te ka hmuh le mu. Makhan cun ning si. Le global risk ti bantuk lei tu ah khan cun ti a nung ngaimi cu Mah ral hi expand a tuah sual lai maw timi kha ṭihnungmi cu si. Pakhat maw detail in ka van lut ti lai lo i. Cun a pahnihnak ah langhter awk ṭha ngaimi cu atu Iran nih an hmanmi drone te pawl le intelligence pawl khi Russia intelligence nih an bawmh hna ti si cu mu. Le anmah zong an i pheh lo, Russia le Iran cu kan i bawm peng ko ti si le. Mah caah cun Russia nih Ukrainian a tuk tikah Ukrainian cu EU le US nih an bawmh i Russia te tein an ṭhuat ve tikah kha bantuk pungsan in Russia nih Iran hmang khan US a pawṭam khawhnak ding kha ai zuam ve ko cu. Hi Cold War bantuk kha si cu tu hi mu. Le Iran drone kha Russia nih an cawk i upgrade an tuah. Ṭha tein upgrade an tuah i ṭha chinchin an tuah. Upgrade an tuahmi technology kha tu cu Iran nih an van tuah ṭhan cang ti si maw tu hi maw? Acaah cun Iran nih ani atu drone tuahnak vialte khi vawlei tang tlangtang ah vawlei khor chung a tuah tikah Russia i intelligence pawl nih ṭha tein drone te pawl zong cu an van bawmh hna tikah hi ral hi a deih zok lo si ahcun biatak tein Russia nih a bawmh lai khi ralkap he cun a bawmh lai lo e nain a thluak a thiamnak kha kha khan tampi a hman lai. A ruang cu US paw a ṭamter khotu si cu mu. US thazaang a derter khotu cu Iran lila kha Russia nih a van hman ve cang lai tinak si cu. Cun atu lio i Iran nih GPS satellite an hmanmi vialte khi China i Baidu timi satellite system khi an hman. Le atu i Google te pawl i GPS nak khan a ṭha deuh tuk ti si cu atu hi mu Baidu hi le Google ah khan van kawl u law a lang ko lai. Le caah cun Iran nih cun US cu a doh ko lai. A pawngkam ram hna kha phunphun harnak a pek lio ah khan an hnu phen i Tuluk le Russia zong nih hin an van bawmh ve lengmang lai. Khi tikah khan US pi thazaang dernak ding ca kha tampi mah khan caan ṭha an i lak lai ti zong kha hmual pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. Indirect in maw intelligence perspective in. Cun hi ral hi a daih zok lo si ahcun vawleicung pi a kan tawitamtu sipuazi in siseh, cun political khi unity lei hawikomnak lei a phunphun in vawleicung a hnorsuantu ral ah cang kho. Cun hmailei ah global order khi atu lio global order kan timi cu US nih control ko cu mu. US dollar kan hman dih, US nih a bank system kan hman dih, order vialte tiang kha ai thleng ai thlengnak tiang hman kha hmailei ah a va chuahter khotu i timh lo i a va chuahter khotu hman a cang kho. Dirhmun ah khan a tlami ral a si. Deih zok lo ahcun maw ti kha na fimthiam hna nih cun an hei tuak tammi le an hei chim cio mi kha si. Kha bantuk cu ruahnak cu si maw. Ca cun atu i a global risk ai sang bak. A global risk lawng hmanh si loin US ca hin a risk a sang bak. US cu Saudi Arabia le Saudi Arabia le US nih 1973 ah min an rak thutmi cu Saudi Arabia nih zinan an zuarmi vialte kha US dollar hrimhrim cawk ding timi agreement si cu mu. Mah kha OPEC nih an tlaih tikah Tuluk nih zinan cawk ding si ahcun US dollar cawk hmasa hau. China nih India nih a cawk ahcun US dollar a cawk hmasa hau. Mah ram vialte zinan chuakmi vialte khi a cawtu vialte nih US dollar in an phaisa an thlen hmasa nawn an cawk khawh. Mah tikah zeidah chuahpi si ahcun US dollar kha a value neiter cu. Kha vialte US petrol dollar system hman kha a rawhnak ah a cang kho ti si. Kha rawh sual si ahcun US dollar kha a value tla ko lai tinak si. Mah caah cun hi ral khi atu Iran an tuk hlan ah khan US system khi a him tuk, a safe tuk ko. A ruang cu Iran le Saudi Arabia khi an hua ngai cu. An huanak ruang cu Iran Saudi Arabia cu siangpahrang bantuk an si tikah Iran bantukin Muslim ral an tho lai i kan siangpahrang uknak hi a kan chuh sual lai ti an ṭih ruangah khan US an hawikom mi si cu mu. Vialte kha US lei hawikom dang vialte tiang kha a cat khomi si. Cun atu ral hi US ca hrimhrim ah hin risk a sang bak ko ti kha hei ka cuh ning si. Thil cu si awk ai lawm. Siseh, siseh, ṭha ṭha kan i lawm. Van peh colh ve la hmasa bik. Kan peh piak colh la. Lo a kang za in velo ka sarem ning pong ka chim ko la o. Dongh lak nak lei deuh kan phan rua ka ti le. Ka mi pong kan chim ko ning la. Vei Vietnam ral kha an i tuk sual le an kir le mah kha mi tampi nih zuat an sung an ti. Atu Iran zong ah khan kha kha Donald Trump nih kha dirhmun kha a tong kho ve men. Le tikhan a ka huam ti lo ngol cang usih ti a tlun ahcun ṭha tuk hnga ti ti dih seh ca. Le kha bantuk dirhmun ah khan dir khawh a si le i ka van pehpar ko la le Donald Trump nih ah tinhmi kai neihmi tham cu khi Iran missile te pawl hrawk an navy an tilawng pawl hrawk kai tinhmi hi a tlam ka tlinh pah ve ko dawkaw keimah hi hlawh ka tling ee ti zong khi ti men na lai ding in a hmasa lei kan van chimmi ah khan Iran nih missile te nuclear te phunphun in a ram chungah i thuhnawh khawhnak a neih vemi si caah a neihmi zat hmanh ka theih si lo i hrawh dih cikcek ti kha zeiti hmanh a um kho lo timi kha hopoah nih khi mithiam deuh pawl nih an hmuh ning cu si le maw. Cuahcun amah nih khan teinak ka hmuh ko ti zong khin vai ti ve khawh ṭhiam ka si le. Le a cang khomi ka van chim bia. Nain eh loser si cu ka duh lo si keimah cu Donald Trump ka si hi a ti i An i chan peng ko si si ahcun bia i ruahnak zong fawi le bai i daihnak ser khawh hlei lo. Mu a tlawm bik ah atu bantuk tiang dirhmun tal hi ti ti umnak hi a cang la ti kha ve lo ka, ka, ka zumh cang ve mi ka chim cia mi ka si le sau deuh i a kal a si si ahcun kan tuar dih cio la. I Laimi ca i van chim ka duh ve mi cu kannih Laimi hi Kan ram sining theih dih ko cu raltu liomi kan si cu aw. A hramthawk lei comment kha hika zawn ah kan van peh ve la mu. Raltu liomi kan si le hi ral kal peng ko i khi ram ṭha deuh i khua a sami pawl nih raltuknak Chin ram raltuknak ca ding i tangka an thawh tawnmi khi a zor kho cu. A zor kho. Mah hi a kal ahcun rian hna Khi an hmuh ciami hna rian a dih ee ti bantuk ahcun ram ṭha ka um natein kannih sungkhur khar zong cutin kan si ne lai hi kan thi la maw kan nung la ti dirhmun hna ka dir khawh si cu. Tahchunhnak ah Africa hna khi pehzulh i kal ahcun ei awk an nei la lo, pawṭam in um la, mangṭam tlung la ti si cu. Hi ram ral nih hin datsi kha um lo tikah khan. Cun hi ram ral nih hin datsi kha Strait of Hormuz in a luh khawh ti lo tikah khan Southeast Asia dawh a hnursuan bik ti tu ahhin Myanmar ai tel cu. Myanmar ram hna i aw naite a van cangmi pawl ti datsi thunnak hmun te hna i khi an motor te an i tlar dan te hna van zoh ah lung a fak ngai cu. Ram sifak nih kan tuar bik cu Laitlang nih kan tuar la cu khawh in Africa ram bantuk hna ruah lo ruah awk nei lo hna dirhmun ah kan dir sual la maw? Laitlang zoh u. Falam lam in, Kankaw lam in Kawlrawn ah facang rak kaimi si. Zeitluk in thla Kawlrawn lei ah harsatnak a um le um lo timi kha biapi peng la. Mehmua cawknak, rawl cawknak, zeitluk in thla Laitlang lei ah a kai khawh la, datsi ai tlai rih cu. Lungthuhreng thil man vialte a kai dih lai i kha tangka le man nei lo ral thawh lio si. Zingzan ei awk bar awk, cite ngapih, rawl cawk kho lo dirhmun hna dir kho dirhmun ah kan dir. Cucaah cun ram ṭha i a dirmi pawl nih khan keimah ka hmuh ning ahcun tu hi na hlawh hna ṭhat pah ko cun aw tangka khon ding si. Laitlang lei bawmh an hau la. Khrihfabu nih ruah ding si. Hi ral hi pehzulh in kal kan te ko la cu. Laitlang lei ah ei awk an nei lo ee timi um kho cang. Mizoram ah, India, Delhi ah ai pehtlai dih. Ei awk an nei lo ee cu hna chungkhar hna cu, cu hna khua kha hna khua. Cu zawn kha zawn Khrihfabu zong nih tangka chuah herhnak zawn a si te la cu mah khakha. Ram ṭha i a ummi hna nih hlawh ṭhan an neih ahcun khi man a fak ngaimi thil ka bia hlei sual la kai sum la mu. A herh tuk lem lomi man fak pawl kha cawk rih lem lo khan i khon kha ṭha. pumpak ca cio ca zongah khan a ṭhat pinah Laitlang lei ah harsami va bawmh tenak ca ding zongah khin timhlamhnak kha neih cia khi a hau tiin ka hmuh ning si. Cun American zapi ca teh zei thla timi kha ka hei ruah ve ning ka chim ko la maw? Terrorist ralhrang velo American terrorist definition kong kha hei hlan ko ning te ralhrang terrorist luh khawh a si. Tlerhnak ah rel hlah u. Iran ah biatak te a buai i khi USA ram chung i a ummi Iran lila minung zong khi thinhun lung i lak i ralhrang tuah khawh a si cu. Cun kan hnulei ah dikdek maw California khi Iran nih drone in a van tongh lai ti bantuk hrawnghrang. Evidence um e, FBI nih evidence an neih e, ralrin ding si California cozah ti bantuk khi. Iran nih drone a tongh khawh cu ti bantuk California hna Laimi kan um cu. Ṭhihpheih ah rel hlah u, thil a cang khomi an si. Cucaah cun atu lio kan dirhmun ah hin zeihmanh a fiang lo. Hnabei i a lengmi kan si. Cu hlan zong a buai hlan hnabei in minung a lengmi kan si pinah ral a van chap le hnabei in a leng chapmi double in kan si cu. Cu dirhmun ah cun kan dir. Cucaah cun lungfim tein cawnpiak ah rel hlah u. Tangka hman kha a herh ko cu. Khuanawk ai nei caah cun Laitlang lei hna ka dang kawn hau ti la cu. Kawlram nih fak tuk in tuar la. Thailand zong atu ah datsi cawk um ti lo ee. Inn bak in rian an ṭuan hiti bantuk te hna pawl maw. Khati khan kan ton cuahmah Southeast Asia, Myanmar te pawl, India te pawl, Pakistan te, Thailand te, a dang cio zong tuar dih la. Mah dirhmun ah khan kan dir. Le cucun velo comment i biahalnak te kha ka van let ve ta ko la ka uar kha biahalnak te kha a ṭha bak ka ti ee. Zeizong. Iran hi ser seh law Israel a hloh vek la si a sang lehmi hna ka si bak cu ka ka ruah ning si ve. Nuclear hi ahohmanh i thih kan duh lo ah Iran sorry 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 Iran si loin South Korea no North Korea Chak Korea kha atu bantuk Iran bantuk kha si ko. I ai khat lo cu ti zong in ka ti men lai nain ai khat pah ko cu. An sianh ve lo cu North Korea ka maw? Kim Jong Un kha a pa kha chan kha. Nuclear a ser lai i USA hna a kan ṭhuat lai i ṭihnung tuk ee an ti cu. Thonghnih pathum ma si kai palh maw? Hrawnghrang ah thli te na ser lengmang ser thlu i nuclear ka nei a thanh. Dam tong um ti. Kap maw? USA tu ah an i ciar hro ko ee phung si. Thi cun ṭih cio ko cu. Ca cun tuchun ni tiang Chak Korea nih USA kap hlei lo cu, a ram zong kap hlei lo cu rih. Iran nih teh Israel nih neih ve cu aw nuclear hi zatlang theih na thanh lo eh tlang a thanh lo nain an nei ti si cu. A nei cia cu. Kanmah pawl hmanh nih hei theihmi kha cu Iran nih cun theih tuk la cu nuclear hmanh ser kho ve mi minung nih. Ser seh law Israel zong nih a ṭih deuh ko la. Tu khi Israel election si rua. Atu i an prime minister pa khi A tlin a sau tuk cang cu mah khi sau tuk ṭuan cu zeiruang ah hi pa kha tlin peng. Iran, Hamas, Israel a kan ṭhuat dih la. Mah khakha a si kho ngai vemi cu an si ve ngai cu mu tahchunhnak ah nikum maw si kum hmasa thonghnih 24 maw si October ni sarih i Hamas pawl an luh i Israel mi an thahmi hna pawl hna kha ṭih a nun khawh ning kha thin a han ning kha Reality ah a cang khomi tete cu an si ve. Kha pawl kha nuclear cu si la. A puahtu an thi ve lai, puahhnawhmi an thi ve lai. Israel zong nih a puah bal lo cu. Thi cu hme duh. A tha cu si lo natein ka bia hmaisa tlawmpal ka kir ta la. Ziah an i ṭih tuk ah Israel nih Iran nih i daw cang u sih tiah remdaihnak biaruahnak cu an tuah kun maw? Tuah bal lo. Donald Trump nih nikum hrawnghrang khan nan tuah hau a ti hna lai an tuah ṭukṭak hei ti hrawnghrang. Nain zeihmanh va pehzulh thai cu um lo lo mu. Iran nih nuclear neih ve ahcun North Korea bang tuk khan si ve te la ti ka zumh. Mu khi thluak hna molh cuahmah ṭung lo ahcun mah thihnak ding cu an tuah lo cu cio. Israel nuclear neih ve Iran neih ahcun an i ṭih cang la. Ciar cun ciar hlo nain an i ṭih cang an i ti ngam la lo. An van ṭih ngai rihmi cu Iran i a miṭhi le lang pawl Hamas te Hezbollah te cu maw Houthi te a dang pawl. Khi kut ah khin nuclear phan la le cu zong cu mang bia si kho men cu. Nuclear cu code a nei ti si le a code hna ve lo ti hau ve la cu Iran cu tluk lawmlam cu a hrut hnga maw? Kha va ṭhuan hlah u. Hi Israel hi chei u. Hi kan nuclear kan pek hna te seh la Iran zong cu a tongh tat ko la si. Ai neih tein si khi. Cucaah cun thluak i hei tuak pah hin aw khi pawl kan an rak chim kha politic deuh i anmah an tlinnak ca dingah Israel Prime Minister hna tukum thimnak i a van tlinnak deuh ca hna dingah Iran tuk hna rak ṭha ngai ve cu. Iran a tuk la la tling la ti kha cu ka ti duh cak si lo eh. Nain a dirhmun a ṭha cang la cu. Keimah hi President security ṭha bak mi ka si hihi ka si ko ve kei cu. An politics ai tel peng ve cu. Cucaah cun comment i biahalnak te kha Iran nih nuclear nei seh an dai deuh leh la ti kha ka zumh. An duh cio seh. An i tuah cio la ṭha kan ti lo. Kawlram hmanh nih cun pa i timh ve cu. Ṭha ve si Kawlram zong nih tuah seh la. Ka hei chim duhmi cu phundang kan ruat hlah ula capo bah ban pah bantuk in Kawlram kha cu ka ruat ko lo maw? Kawlram hna cu ral nei lo cu. Tlangcung mi thahnak ding ah maw tuah ai timh hnga? Ral nei bak lomi kha. Ṭhawn cu an duh ve cio la Kawlram hmanh nih ka tuah ve lai hei ti hrawnghrang kha a ti bal pah khawh. Khakha si ṭhawn an duh cio cu. Iran nih nuclear ser khawhnak scientific knowledge dawh nih cu kan hrawh dih ee an ti zongah a duh te poah a siam khawhmi si. A thiamnak a nei Iran nih. Thiamnak neih ko bu ah ser ve peng ko la. Mah kha reality si ko. Atu i khai kan va ti len zong a siam peng ṭhiamṭhiam lai. Donald Trump nih ti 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 zong a siam lai. Obama i thong hi hlei ngai tuahmi zong kha siam ṭhiamṭhiam lai ka zumh ning a si. Siam ṭhiamṭhiam lai. A siam hrim te lai. Donald Trump nih a khak len a ti len zong a siam ṭhiamṭhiam te lai. Hi a siam thlu hnu ah khin nuclear nih cun i ti ngam ti lai lo. Kha North Korea zong cu Donald Trump hna nih pei unau bantuk san ton hna duh tuk cang ka Ka cu thil khat khan a kal cu. Cu vawleicung sining nuclear ai neihmi an i ṭih ve. Him an duh. Lal an duh ve. Mi kut tang i sal bantukin kun khan duh cio lo. Mah kha a si. Le cucu ka chim duhmi si le ka chim thlu pah ko rua ka ti. Kha vial kha ka chim khawh tawk seh ka lawm tuk. Siseh, siseh, ṭha tuk. Seh, na van chimmi kha fiang ngai. Sorry, khat te aw. Sorry, khat te aw. A biapi bak ka timi ka philh sualmi um le. Lai lei kha khi khuatelei hna kan um ko sisi ahcun aw hi dirhmun ah kan dir la le aw hi Iran ral ai peh peng ahcun rawh awknak kan nei lo sual khomi si. Nel tuahnak kan ai thlan ding si lo. Tlanglo tuahnak ah khuatelei ahcun kan i cawm peng ko cu khuatelei cu tlanglo tuah kanmah kutke in kan i cawm. Tlanglo tuahnak kan ai thlan ding si lo. Hi kan dirhmun ah hin Iran ral hi mi ṭhenkhat nih sau tuk a rau kho an timi si. Zeidah kan lawh lai kan thei lo. Lo hna atu ah Lailei tuah cuahmah lio si. Ṭha tein thlawh ding si. Nan caah ṭha cu. Ei awk te um ahcun hna ngam cu. Buh te um ahcun hna ngam cu. E khate ka chim sual ka hrelh le sorry si. Kai lawm kai lawm. Siseh ṭha ṭha. Se na van chim bantukin khan Iran ral hi cu Middle East le Israel US kong hi cu Bible ca a hmuh cangmi kha a si i hmailei ah long term battle vei si lengmang ko lai timi kha kam khat lei in cuanh ah khan cun mu hmuh khawh a si. Cucaah cun na chim bantukin kan i ralring cio kha a hau. Laitlang ummi si ah, US ram ummi kan si ah, mah kha ralring cio hau i cun kam khat lei na chim bantuk in khan ahohmanh der cio cu kan duh lo. Kanmah Laimi hmanh hi sia chan sia chan peng thang chim hna cun Laimi hi minek kan thiam tuk le a ti ko rua dah ka ti. Zei kan ti la a der deuhmi te khi cu mu minek kan hmang cio cu. Khakha sila ram khat le ram khat an si zongah khan a der deuhmi paoh kha cu nek a si. Nihin ni caan zongah Iran an neknak le hitin an ngir lengmang nak cu zei kan ti lai ral an si lawng kha si loin khan nuclear neih lo ruang te ah khan a si ko cu. Nuclear van nai van nei taktak seh law atu bantuk in hin i tinak zong kha um lem lai lo. Nuclear a nei taktak rih lo tikah khan a nei sual lai tiin khan ṭhuatnak ah khan atu bantuk in a buaimi a si i atu North Korea te pawl hna zong khin a ti bang in rak chingchoh ngai a si. Sinain a thli tein a tuah le a van tuah khawh taktak tik ahcun North Korea zong cu rak ṭih ngaimi si cu mu. Thlachiat a ruat lomi bantuk phunphai in khin hmuh vemi a si cu mu. Asinain nuclear neih tikah vawleipi ah nuclear a thlah nemmam lo. Kha bantuk kha si. Atu na chim bantuk khan Donald Trump nih khan cun vei a va kal le zeitindah kan i komh lai ti lei tu kha hawikomh lei tu kha a van kalpi mi a si. Cucaah cun inn aa timi hi a biapi tuk. Kanmah tuzan kan biaruahnak zong hi kam khat lei ah kanmah Laitlang he kan van pehtonh ṭhan a si ahcun CNA CNF zong nih hin a pakhatnak ah an duhmi cu hriamnam ṭhawn ti hi an duhmi si an chim lengmang mi kha a si. Le kan ṭhawn a herh bak hriamnam le kan ṭhawn a herh bak timi kha chim lengmang mi a si. Kanmah miderte miphun fate hmanh nih kan ṭhawn a herh timi kha cu hriamnam ṭhawn cu zei kan ti lai mi pakhat nih kan pawngkam ram le midang nih an kan hmuh tikah nehsawh tukmi kan si lo nakhnga ding caah khan kha bantuk kha mi thah kan va duh tuk ruangah si loin khakha show-nak ah kan ti lai cu nuclear show an timi kha mu kha bantuk in khan a rak herhmi hrimhrim a si timi te kha vawleicung thil kal ning ah ram khat le ram khat thil kal ning ah a simi te a si timi te zong ka van chim ka van duh ve le a donghnak ah vei chim hna nan duh chapmi um ti hnga maw chim hna nan duhmi um si le caan kan van pek ta hna la le si siachan nangmah kha van peh ko law. Kan i lawm tuk. Chim chap awk ka neihmi um lo. Saya bik cungah siseh, ngaitu zapi sin zongah siseh, kai lawm ngaite. Nan comment ka rel bal lo. Zeitluk chia na hei kan ti zongah khan ka zeihmanh poi lo. Mah ka maw tu ka cu kan thei lo. Siseh, kha kai lawm. Seh siseh. Seh comment chia te pawl kha cu a ṭialmi ṭial ko hna hna seh law a hngalmi nih aw hi tete hin maw timi kha buhutu ṭahhrang ai lakmi nih kan i lak ve lai i khatakhan vawlei cung kha belet tuah khawh kan i zuam hna lai. Siseh, Pu Za Sang nangmah kan van sawm. Siseh, a donghnak ah tuanbia bantuk tein ka van chim chap duhmi cu Iran khi Arab an si lo te khi van theih awk ṭha ngaimi si. Baibal chung i kan hmuhmi ahcun Israel khi Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih sal ah a rak tlaih dih hna le cucu Babylon cu Iraq khi si maw Saddam Hussein Saddam Hussein van ti ah khan a fiang le Saddam Hussein umnak Iraq khi an rak si i anmah nih an rak tlaih hna le sal ah an rak tla. Le Iran atu i Iran Persia khin the Great Cyrus the Great timi pa kha siangpahrang ṭhawng ngaimi a rak si ve le Iran mu. Mah nih cun atu Iraq Babylon cu a tei hna le Israel mi vialte kha luatnak freedom a rak pek hna. A caah cun Bible chung i a langmi cu atu lio i Iran khi hlan lio Bible tuanbia ningin Israel luatnak a rak petu an si ti kha van theih awk ṭha ngaimi si. Le mah caah cun atu lio ah hin Bible lei hi van peh tawn in Israel a ral an si ti bantuk pawl kan van chim ah khan khan ha kha a van i kalh cang mu. Le sermon cu phunphun cun ho paoh nih van peh tawn khawh cio cu a si. Cunan tuanbia i ahcun khate khan a si. Israel luatnak a rak petu lehlam hman khan rak si tuanbia ahcun Bible chung ummi ning ahcun. Le atu lio ah an mi hi Persia hi Muslim nih an van tei hna tik an van uk hna tikah khan Muslim an cang hnu ah khan atu Shia Muslim an cang i sinain Arab an si lonak te khi le an nunphung te khi an kalpi peng ve. Persia miphun hi miphun puitling ngai a hlun ngaimi atu Taluk bantuk i a hlun ngaimi miphun hi Iran hi an si ve ti te kha dangdang te awk a ṭha ngaimi si tuanbia in. Mah caah cun historical perspective in kan van cuan ve ṭhan si ahcun atu i sa chan nih van chim bantuk khan nuclear hriamnam hi van nei hna selaw khi North Korea bantuk an hmang lem lai lo. Political leverage ca lawng ah khan an hmang ko lai, an i daih ko lai. An uknak, an pennak, van karhternak ding caah khan an hmang te ko lai. Hman ngaingai kha cu Pakistan zong cu an ngeih ko lai, an hmang hlei lo cu India zong an nei an hmang hlei lo cu khuabat phun khan an tla ko lai ti kha kan van cuah cia ning ah conclusion ka van tuah duh mi si. Mah belte cu annih cu Muslim system in ai ukmi an si tikah mah Muslim uknak system khi karhter khan duh ve cu. Karhter khan duh ve. Atu i Yemen te pawl siseh, atu Nigeria te pawl zong ah khin siseh, anmah atu i Iran i Muslim uknak biaknak pakhat uknak i system i an hmanmi bantuk cozah kha system khi Communist nih communist ram karh seh ti an duh bantukin democracy democracy ram karh seh ti an duh bantuk khan Iran nih amah system Muslim system karh seh ti kha duh ve. Mah khi a karh si ahcun mah khi a karh sual lai ti khi atu i Arab ram pawl zong nih an ṭih ngaimi a si i mah a karh lonak ding tu khi US le a dang ram vialte hna nih hin political i pressure an pekmi le an nam lengmang mi tu khi a si ve mu. Te khi political ia in te khi a tuam bi a kal ning te pawl ah khan van theih awk ṭha ngai rua ti te kha van theih ta ṭhan ka duhmi si. Cun atu lio ral ah pehtlai in ka bia donghter ngai ka va duhmi cu atu sa van chimmi te kha ka thinlung ah ka ruat tawnmi a si. Le atu zan hi chimnak caan ṭha ka van nei rua ka van chim ko lai i Trump nih tariff ruangah hin US economic a tlakter lai ti khi nih cun ka zum ngai le mu. Minung tampi nih cun an zum lem lai lo, nain kei cun ka zum bak tariff ruangah hin US economic a tlakter lai ti ka zum. Le atu a ruang cu mifim thiam hna nih a tla lai an ti ruangah khan cu ka zummi si mu. Le mah ruangah cun atu US ram i khuasami kanmah Laimi tete hna zong sushi kan tuah maw, a dangdang sipuazi kan tuah maw, company rian kan tuah kan hnangam ding kan si lo ti khi kan cu ka cuanh peng a si. Keimah he niam nai sin ahcun a chim zong ka chim lengmang. Rian zong hi ṭha tein nan tlaih ko si ahcun chuak lengmang ding si lo. Ṭha te i tlaih ding si ma rian te kha. A ruang cu atu hi rian ṭuan ding um lo cu rian thar luh a fawi lo maw? Rian kan neih lo ahcun zeitindah bill kan pek lai? Mah caah cun rian kan neihmi te kan neihmi hnikhat te kan tlaih chunmi rian te khi a chia a si zongah zei huaha a si lo zongah khan nifatin kan bill he kan tonpiaktu si ahcun a ṭhahnem ṭuan lonak cha cun aw kha bantuk te tiang kha hi i ralring ngai cio le khuatuak ngai cio khi atu kan dirhmun ah cun a herh ngai rua timi te kha US i khuasami company rian base in survivor cuahmah mi kan nih hi survivor kan si. Rian kan nei lo cun ei ding kan nei la lo. Rian kan ṭuan lawng ah khan rian kan nei. Bantuk pawl kan si caah khan kha bantuk te kha kan thinlung kha um selaw ti khi ka van duh ngai. Zeidah thaizing ke cang lai ti kan thei lo ruangah maw. Cun a pahnihnak ah part time tete rian zong khi ṭuan chih khawh ahcun ṭuan a herh lio caan te si. Tu lio caan te ahcun rian pakhat a piuh ahcun pakhat te van i tlaih khawhnak ding te khi kha bantuk tete hna zong khi a ruang cu American ram ah hin recession hi um pah lengmang khi vawleicung ralpi pahnih pakhatnak pahnihnak lio zong ah khan an rak har USA ram hi mu Canada te pawl zong khi kha lio ah hin khi ei ding bak khan rak nei ve lo tluk i har rak tuar bar mi si kan na kha an sinak kan kan rak um lo an tuar ning an bantuk kan van tuar ve lo tikah ruah kan thei lo so a si. Sinain an tuanbia van rel tikah khan an sining bantuk van i nunter ah khan a rak fawi bak lo. Ke vawleicung ralpi lio i paam hna rak tlun lio mu. Kha bantuk te kha hmailei ah hin atu zong hi kan ton khawhmi thil a si ruangah khan rian kong he pehtlai in hi lungfim ngai, i ralring ngai, daithlang lo te kha a biapi ngai. Kan khuasak ning te pawl zongah khan ti te kha kanmah Laimi community sin i ka siaherhmi te kha khan van donghter ka duhmi cu a si. Tuzan ah a rak ngaitu vialte le bia ruahnak a rak kan neitu ka hin biabik sinah hin kai lawm timi te kha van chim ka duh. Tuzan an kan zohtu nan cungah kan i lawm ti kha van nolh ṭhan ka van duh ve i tuzan ah hika hin kan special guest pahnih nih an kan ruahmi hi nihin vawleipi ah thil kal ning crisis a si ah, global impact kong a si ah, future risk kong a si ah, atu military strategy kong a si ah, vawleicung atu lio i thil a kal ning bak kha mah kha ningcang tein systematic tein atu hi analyze tuah buin kan van chim relmi a si i halnak kan tuah i cucu an kan van lehmi te kha a si. I mah hihi vawleicung thil a kal cuahmahmi a ningcang tein kherhhlainak biaruahnak kan van neihmi te kha a si i atu bantukin chimrelnak an kan ngeihpiak khawhmi caan an kan pekmi hi zei thil paoh hi cohlan zia a thiammi hrangah cun a sunglawi tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Kha vawleicung i political leikap in issue in thil a cangmi zoh lawng si loin hngalhnak lei zongah vei i improvement umnak hnga ding caah siseh, cun kan community ca zong ah siseh, atu zan kan i ruahmi hi awareness zong a si chih timi te kha mah te kha donghnak ah van chim ka duh i se hi vial in tuzan kan biaruahnak kan caan kan van donghter lai i an kan zohtu nan cungah kan i lawm. Kan get kan special speaker nan cungah kan i lawm. Se mangṭha tuk u law. Se kha mangṭha u. Bye bye.